Sesiwn.
Helo, helo. Croeso mawr. Ca fi gwybod os mae'r lefelau sain yn iawn. A chi'n gallu clywed fi. Cyffroes iawn i chwarae Dwnsiwn y dis eto. Ond heddiw, dwi am wneud rhywbeth bach yn wahanol a chwarae achos mae Calan Gaeaf diwedd wythnos nesaf. Wel, na. Penwythnos yma. Dwi am chwarae Rhifyn Arbennig Calan Gaeaf. So, gawn ni weld. Mae'r setup. Mae dy fi y chat just ar y gwaelod i'r dde o fi fan hyn. So, just eisiau wneud siŵr bod popeth yn gweithio cyn cychwyn. So, dwi'n cofio llynedd, just eisiau gwirio un beth gynta. Mae chatbox yna. Wedi dylni bod yn oce, dwi'n credu. Os chi'n gwylio hwn, just gael fi gwybod os mae popeth yn swnio'n clir, popeth yn iawn, a awn ni cychwyn. Dechrau bach yn hwyrach heddiw. Ond oedd e jyst yn cyfle gwych i chwarae hwn. Fi enjoyo. Mae un o'r rhain, fi'n credu fi wedi ennill dwi wedi ennill pennod yma gyda ryfelwr a'r grach. Oedd y grach yn really anodd. Ond beth oedd yn really funny, yng nghanol y stream, oedd Terry Cafana wedi neidio ar, o'n i ddim yn disgwyl yng nghanol un o'r streams, a roi bach o tips. So, fi'n credu y ffaith nes i tagio fe mewn i'r post ar Twitter, oedd e'n agos. Oedd e'n ddim yn bell ar ôl fe cael ei ryddhau y fersiwn Cymraeg, felly oedd hynna'n help mawr. So, dwi am trio nawr y dyfeisiwr. Dwi'n gyffroes iawn am y Rhifyn Arbennig Calan Gaeaf yma. Dywedodd boneddiges look bod yna llawer o offer cool newydd i'w drio. Right. So dyma yr un. Oh, wow. Boneddiges look, edrych mor hyfryd mae hi. Wedi gwisgo fyny fel clown. Croeso nôl i Galan Gaeaf. Right. Mae pob un o'r rhain gyda rhyw fath o patrwm, rhyw fath o quirk fel y petai. A pob cymeriad gyda steil unigryw o chwarae. Felly, dwi just... Dyl ni wedi gwirio, actually, bod hwn yn mynd... Marfer 2, nid yn siŵr bod y mod yn gweithio. So dwi jyst yn mynd i cael hwnna i fyny hefyd. Mae pawb wedi bod yn eitha dawel hyd yma yn y chat, felly dwi am just gwirio bod chi'n gallu weld a popeth yn iawn. So just yn mynd i... Right, dwi'n credu os dwi'n rhoi moderator mewn. Dylen ni bod yn iawn. Mae'n edrych yn oce, dwi'n gweud. Iait, bant a ni. Ddim ffasio am hwn, ond os mae rhywbeth... gweld beth ti wedi dweud fyna. Right, fi'n mynd i roi chat
peth lan fan hyn achos dwi ddim yn gwybod... Ie, fi wedi bod yn chwarae o gwmpas gyda'r mixers a pethau. A fi eisiau just wneud yn siŵr fi'n gweld popeth yn gywir. Docs. Yna bach yn... 2 munud tegell yn berwi. Right, falle ni'n neud hwn bach yn fwy. Okay. Right. Wel, ti gaf fi gwybod Emrys os pam mae fe wedi berwi. A felly neidio ar. Actually, dwi ddim wedi gofyn ti Emrys. Wyt ti wedi gorffen y gêm Dwnsiwn y Disto? Na ti cyfnewid y targed nesaf. Rolio 1. So, tanio nôl. Mae rhain yn rhai negatif. Cyfnewid y targed nesaf. So, mae rhain i gyd yn neud niwed i'ch hunain. Beth mae hwn yn neud? Cyfnewid targed nesaf. O, naeth hwnna brifo fi. Okay. Mae fi bod yn y zone da'r gêm yma. Mae patromau, achos taw Rhifyn Arbennig yw hwn, yn cymryd y bach o amser, mae pob dis yn troi'n 6. Okay, dwi'n angen hwnna. Boom, ennill 6. Siocio chi iawn, mae'n ffain. Gwych. Gwych hapus iawn gyda hwnna. Beth i goes, ti'n taflu eich hen declyn diflas, rwy ti wedi ysbrydoli i greu teclyn newydd, dewis eitem i'w ddinistrio ar gyfer rannau. So, drych... Drych anfeidrol, mutiny, dylunio'r hap, sioc statig, gwneud niwed o 3. Byddai gwneud niwed o 3 yn handi, ond byddai dis extra yn fwy defnyddiol dwi'n teimlo. So gwneud niwed o 1, just gwirio'n peth. Okay. Neu ci bach blaidd. Oh my gosh, mae wedi bod mor hir ers i fi chwarae hwn tro diwetha. Es i drwy fel phase o gorffen y gêm yma, a mae fe'n gêm hir iawn, ond mae fe'n wych. Okay, teclyn ar hap. Gwneud niwed o 1. Dwi eisiau gwneud niwed. Ie, mae'n gêm mawr o ran cynnwys. Ie, dyma'r unig ran dwi ddim di gorffen eto. Felly, achos mae fe'n Rhifyn Calan Gaeaf hefyd, mae fe'n jyst yn gret i gret i wneud. Rolio 1, 5, boom. Okay, lefel i fyny. Ail ddefnyddiadwy. Dwi'n hoffi rhain achos maen nhw'n neud... Maen nhw yn neud niwed o lan at 6. Safi am hwnna. Yn cynnwys eitem ofnadwy wastad yn cael ei cynnig fel scrap. Okay. Mor leidr wedi
gwisgo fyny fel cogydd achos maen nhw gyd mewn gwisg fancy. Boom. 5 4 Stim ots anyway, stim ots. So pwdr yw rotten fi'n credu. Dwi'n credu, dwi'n dweud. Fi'n gwybod. Right. 10. Mae soundtrack y gêm yma'n anhygoel. Ni'n hofio faint mor dda o dde. Wedi wneud. Mae dyfu'r ffyrnigrwydd ar gyfer tro nesaf. Dyw cogydd ddim yn poeni am dwnsiwn ac ymladd. Mae cogydd yn poeni am Hwysnos a Hwyrnos a brathu. Okay. Oh god. Iawn. Roliad ar hap. Beth... angen y iechyd na. So pwmp ben yw'r iechyd. A fi... ffordd... Dreiad... A fi ffordd yma dwi'n credu. So roliad ar hap. 4. Aha! Hwnna'n dechreuad wych. 6. Yn llun air. Boom! Yeah. Dim effort, dim point clicio hwnna, mae'r teclyn wedi torri. Bydd rolio 1, bydd 1 ddim yn helpu fi. Felly just 4, 3. Dwi ddim yn neud unrhyw beth, ond sy'n just teimlo ddim neud yn daclus i roi o fyna. Hyfryd. So mae 6 a 3. Boom. Ti'n ennill. So, fan hyn nawr... Rolio 1. O'n i byth yn defnyddio... hwnna. Angen 6. Gwneud niwed gwallau os na ddefnyddir cyntaf. Plus 2. Os yw hwn yn defnyddio eich dis olaf. Mae'r cleddyf gen fi genus. Mae'r 6 a 6 yn gryf. O'ch chi'n dibynnu ar cael y peth arbennig fyna. Felly, lle hwn yn fwy ddiogel. Fi am hwn. Dyblygu dis colli iechyd. Ddim yn hoffi hwnna. Ydw i'n gallu... Mae ddim... Fi ddim eisiau defnyddio hwn to. Gwneud niwed siocio'ch hun. Teclyn ar hap. Plus 4. Mae hwn... Mae pethau fel hyn yn achos does na ddim byd negatif ynglyn â hwn, ond mae rhan o fi yn meddwl bydde fe'n well i cadw hwnna i gweld beth sydd yn y cist ar y gwaelod yma. So, gobeithio bydd y squid babi ddim yn cryf iawn. Fi ddim eisiau colli iechyd. Handy. Teclyn ar hap. Flipio bob dis anywhere. Bydd hwnna'n 3 a 3 a bydd hwnna'n 2, so fi ddim eisiau neud hwnna. Siocio'ch hun. Lle neud... Na, bydd hwnna'n 4. Flip mega.
Dechreuad addawol. Right, so mae hwn yn newid nhw gyd i 6. Ond dwi ddim yn gwybod beth sydd fan hyn. Felly... 6. Wedi wneud hwn. Ddim angen. Poeni. Fanna. Device clonio. Beth sydd dyn ni fan? Pedrable os ydych chi wedi ei felltithio. Gwneud nifer o 10 os yw'r tefryn wedi ei wefru. O le am y rhain pethau negatif. Gosh. Melltithio pawb. Gwneud newid immune i wallau. Dim yn nhw'n swnio'n rhy dda. Pedrable. What do you... Neu cadw hwnna. Oh, I see. Okay, so y trick yw i ffeindio stwff ti eisiau cael gwared fel scrap. So chi'n gallu swapio nhw a ddim cael gwared o pethau ti eisiau. So, os dwi'n neud hwnna, man fi'n cael y pethau rhad. Boom, boom, boom. Dwi'n hoffi nhw. So, tegell scrap. A gobeithio bydd e'n rhoi'r opsiwn i... So, mae rhaid i fi ddefnyddio hwn nawr. Ni'n mynd i chi'n... rolio dis-llogysgedig. Maen nhw'n rubbish. Right, a fi am hwnna. 6 iechyd yna. Level 2. Pryd dwi'n gallu lefel i fyny, dyna'r cwestiwn. Dwi'n mynd am jar ysbrydol, cymryd y 6. A fi am hwnna. Tactegau. Right, beth. Endless and blade. Sorry, mae dy fi sgrin bach achos dwi wedi symud ti nawr a mae fy ogof ddyn. Ti ddim yn fod llaw... sorry. Na i ddod nawr. Siwmai, Llywelyn the Grey. Right. Sorry, Emrys. Na i neidio ar. Sorry am hwnna. O'n i ddim yn canolbwyntio ar y chat. Ofnadwy fi'n gwybod. Ond na i roi fy cysfonau ymlaen so ni ddim yn cyda echo ofnadwy. Gynta. A wedyn, gallai siarad i ti a... Llywelyn the Grey. Mae ti nawr i ddweud os mae'r lefelau yn iawn. Lot o bwysau. Right, neidio ar then Emrys. A byddai yna nawr. Okay. So ni'n gallu cael e lawr i'r lle gywir. Aha, right. Dyna ti, boi. Voice. Hello, Emrys. Wait a minute. Dwi ddim wedi clywed ti. Emrys? Ti yna, ond... mae felly bydd rhaid fi gwirio fy settings ychydig. Mae'n edrych fel fi'n edrych ar y llawr, ond dwi ddim. Alright, speakers. Hello, hello.
Yn perform. Okay, wyt ti yna, Emrys? Oh, ti ar muted a deafened. Dyna ti. Okay. Oh, okay. Felly, Emrys, roi dy hun off muted. A wedyn, fi pawb yn clywed ti. Right, banta ni. Just joio'r cerddoriaeth. Bad ochr fi. Yo. Helo! Efe Owain sy'n na? Ydw. Hey, oh boy! Oh, Fi wedi gorffen D&D nawr, so... Oh, good man, good man. Hey, ti'n gwybod beth? Hwn yw'r unig penod dwi ddim di wneud yn y holl game. So hwnna includes, wel, o ran y rai swyddog. Ti'n gwybod, mae yna wastad fel mods, mae fans yn creu y pethau. Ond, yeah, so fi'n edrych ymlaen i weld, i cybeithio gorffen hwnna'r stream heno. So, dyna'r cynllun, ta beth. Nice. Gawn ni weld. Syniad da. Yeah, sut oedd D&D? Yeah, rwy'n really da. Oh, good. Yeah. Good noson. Rwy'n ni'n gorffen ar bach o cliffhanger. Wythnos diwetha. Okay. Yeah. Rwy'n ni'n cael ei, beth yw gair? Hyd-gipio? Herw gipio. Herw gipio. Oh, rwy'n fi'n agos. Agos iawn. Ie, rwy'n ni'n cael ei herw gipio gan cult. Oh, wow. Yeah. Wow. Rwy'n ni'n gallu dianc wythnos hyn, just. Oh, amazing. Oh, cool. Oh, gwych. So yeah, mae hwn yn stream eitha... Wnaethon ni ein sesiwn yn chwarae gyda'n gilydd, ond o'n i just fel, oh my gosh, dwi'n mynd i bod yn brysur ar noson Calan Gaeaf gyda party, a oedd hwn ar fy rester i wneud, so o'n i just fel, wel, mae cyfle dda i just wneud e heddiw. Yeah. Good old chills. Oh na! O'n i ddim eisiau hwnna digwydd. Beth digwydd hwnna? Ti eisiau fi rannu ar Discord so ti ddim mas o sync? Yeah, sure. Okay, cool. Mae'n neud hwnna then. Just... Ro fi eiliad achos weles ti y setup ti thing. Mae dy fi'r tiny screen yna just ar y cadar i'r dde a mae just... Dwi ddim yn ideal, mae graig fi wedi stopio fi rhag cael fel desk mawr achos ni'n mynd i cael y party yma. So nes bod By the way, os mae neb yn gwybod, dwi'n mynd i adeiladu ogof ddyn, man cave, yn diwedd gardd fi. A mae'n mynd i bod yn epic. Oh, hey Emrys! Ti o boi? Yeah, ti'n cael earphones, ti'n cael headphones newydd yn... Fi'n mynd i rannu fy sgrin so chi gyda fel yr un cyfredol ar Discord. So fi'n gallu neud stuff fel na a ddim poeni bod we fi'n mynd i torri. Finally, efe? O'r diwedd. Fi di dod allan o'r oesoedd tywyll nawr a mewn i'r golau. Cofio chdi canu sgrin yn ei bleidr yna ac oedd o fatha gwachad PowerPoint presentation. Oh yeah, ofnadwy, so dwi ond yn gallu... Mae'n cinematic, hwnna'n cinematic FPS. Yeah. Fi'n dweud yna, Yeah. God. Yeah. So... Hynna ma'n gwneud rwan efo fatha Xbox newydd PS5 de. Performance a quality mode. Ma'n nhw'n dweud fod 30 FPS yn digon da i cos mae'n cinematic feel. Oh, mae hwnna'n rubbish. Yeah, sorry. Dwi ddim... Wel, y gwir yw ddo, os ti'n edrych ar fel settings Twitch, yn enwedig Twitch, so nhw yn gadael chi streamo
gwell na rhyw pwynt. You know, maen nhw'n cadw'r bandwidth yna am fel partnered pobl. Yeah. So, chi bach fel, chi'n gallu mynd yn psychotic fel fi am y problem, you know, am y pethau yma. Ond ar diwedd y dydd, mae'r system yna bach yn flawed. Fi'n credu mae YouTube yn fwy caredig gyda faint o options. Mae Twitch bach yn backwards fel na, dwi'n teimlo. Ond ti dal yn 720 fe yma ddo? Ti wedi bumpio fyny? O, dwi ddim? Na, eich di ddo. Ond os ti'n di newid 1080, bob dim, rhaid chdi ail seisio bob dim, dwi'n meddwl. O'n i'n meddwl bydde wedi safio'r noson... O ti di cadw fe mewn 720 y noson o'r blaen, o? Roedd hi heb newid e. Okay. Wel, o leia bu pawb gyda 720 standard solid stream fan hyn, so sorry bod fi ddim di bumpio fe fan hyn. Na i neud e rhywbryd, neu aros i o ein dod. Un o'r ddau, okay? Okay, cyfnewid... Go on. Ti ddysg yn batalu am Discord y fyd o? Do, sorry boy, sorry. Cheapskate. Dwi'n talu hwnna'n direct debit, cos mae'n drud am bedio, ond dwi'n di gael ymlaen cael, cos mae'n handi. Ie, mae'n handi. Ond yr un classic, dwi'n di cael yr un drud. Na. Dwi'n cael Nitro Classic. Ond mae'n pob amser yn begio fi, like, hey! Yeah, please, fi angen arian. It's like, oh, new feature! Only not full Nitro. O'n i'n teimlo fel na am Streamlabs a sut o'n nhw'n wastad yn... O'n i'n teimlo o'n nhw'n sabotage'ch streams ar pwrpas i chi'n mynd a gorfod talu am fe. Fi'n gwybod mae'r theori yna ddim di cael ei... Like, neb di gweithio mas os mae'n wir, ond mae gormod o... A nid esgus am streams gwael yw hwn, by the way. Technically. Mae'n swnio fel na, ond Okay, beth fi'n neud fan hyn. Right, gwneud. Siocio'ch hun. Gallai gorffen hwn nawr os dwi'n neud hyn. 6. A dyna ni. Dwi ddim... Mae pob un... Mae'r lefelau yma fel 5 seren o faint mor anodd yw e, ond dim ond wrth i ti'n neud rediad, ti'n sylweddoli beth yw'r kind of y tactegau gorau, a mae yna fwy nag un tacteg posib, ond achos mae random generator gyda lot o bethau gyda'r gêm yma, mae'n... Ti ddim... Ar wahan i'r bosses, mae rhaid i chi kind of bod ar ddi hun a ddim just meddwl, na i dysgu'r patrwm a dyna fe, achos mae'r elfen a'r hap yna yn newid pethau i chi. So, cyfnewid y target nesaf. Mutiny. Fi'n hoffi rai na y reolydd a'r chwip trydanol, oherwydd maen nhw'n bankers, you know? Fi'n gallu rhoi 6 mewn fyna, a siocio'ch hun ddim diwedd y byd, really. I just cael gwared yr un yma, dwi'n credu. Right, mae'r offer fan hyn nawr. Angen pedrwbl os chi wedi ei felltithio. Gall hwn, ydy felltithio yw cursed. Felly dyna'r un lle mae... Rwy'n fi'n meddwl pwy fi'n erbyn... Ydy'r ddewines yn gallu melltithio fi? Fi ddim yn siŵr, falle. Gwella 8 iechyd. Be di'r newidiadau heblaw am yr outfits o normal i Halloween? Wel, mae'r un yma, basically, ti'n dechrau off gyda symudiadau sy'n wastad yn brifo'ch hunain. So mae rhaid i chi ffeindio ffordd o ffeindio'r symud... achos dwi'n mewn fel conservatory a fi'n clywed y sŵn y glaw, a mae fe'n tyth y newydd, a fi ar ben fy hun heno, gyda, wel, mae'r plant yn cysgu, ond fi bach fel, a mae fe'n, ddim bod hwn yn scary, dyn phasmophobia hwn, ond fi bach yn nervous fel, oh my god, achos, mae conservatory, mae'r fel y tai eraill
sydd cyfagos, technically gallu, os gyda nhw ffenest, gallu edrych mewn, so fi yn teimlo bach yn vulnerable weithiau. Gyda fel camera a fel golau LED a green screen fyny. Rai bod nhw'n meddwl fod fi right weirdo. Dim ots, though. Fi nhw'n gweithio hwnna mas. Right, so, pa un dwi eisiau? Boom a Hwyr. Mae rhywbeth sy'n gwella iechyd, i'r gelyn. Hwna'n really crafty yn dyw e. So mae'n dweud gwella 8 iechyd. Fi'n cofio, nes i un rediad really dda tro Calan Gaeaf diwetha. A wedyn, nes i ddim sylweddoli bod e'n rhoi'r iechyd i'r gelyn, nid i'r llun. So dda'n... Be di pwynt na ta? Pam ti'n dewis na? Wel, y reswm yw, achos mae y dyfeisiwr, y thing fe, yw bod chi yn swapio nhw pob round, chi'n cael swapio nhw a fel addasu nhw am rhywbeth positif. So, dwi'n credu be na i wneud, just pigo pethau sydd yn un peth sydd dwi'n hapus i swapio drosodd, a wedyn, dyna'r unig ffordd o cadw'r stuff ti eisiau cadw a nid cael gwared yn nhw. Okay, so dyma ni, ddewinus. So, boom yng Nghywir, dyma fydd y peth mwyaf silly i defnyddio. So, na i ddim defnyddio hwnna. Cyfnewid, mae hwn yn handy ddo. Na ti cyfnewid y targed nesa. Os dwi'n cywir, os ti'n clicio hwnna, wedyn clicio hyn, mae'n swapio fe round. Oh yeah. So, oedd hwnna'n eitha cool. So, boom. A wedyn, neud hwnna a 3 fyny. So, hwnna'n oce. Okay. So... ffantastig. No, actually, dwi ddim angen defnyddio hwnna nawr. Achos gallai wneud... fi eisiau... siocio llun. A wedyn... hwnna fanna. A boom. Ok, da iawn. Masnacheiddiaeth gwych o nosol y cysegr dwi'n tybio. Ofnus iawn, #boo. Oh, gosh. Yeah. Ok, so, nawr, fi gallu cael oh, you know what, though? Oedd yna'n handi... na. Ail ddefnyddio offer nesaf. So... be ni'n angen? Gwneud newid o dair gyfer bob dis wedi ddefnyddio ar hun, yn meddwl ar fy hun. Gwella 8 iechyd i'r gelyn. Gwneud 8 niwed colli 2 pob brwydr. Hwna'n okay, actually. Gwneud 8 colli... Dwi hwnna ddim wedi dweud gwneud niwed i fy hunain. Tybed os ma fe, though. I don't know. Os ma fe, mae rhaid fi danfon neges i Terry yn eitha fi yna a dweud, sorry, mae hwn yn anghywir. Heina, yma am y parti o ymladd iawn gan ni weld sut allai helpu. Bydd oedd nhw'n colli 2 pob brwydr. So hwnna ddim yn neud unrhyw beth. Gwneud niwed, hwnna jyst yn lleihau. Niwed, os yw hwn yn defnyddio... fi wedi neud hwnna. Gwneud... maen nhw jyst yn neud nhw'n llaw. Be sy'n tu ôl fan hyn? 4 os chi wedi felltithio. Gwaio ffôn. Gwneud o 10 os yw'r tefryn. So, dyw hwnna ddim yn helpu. Mae'r tefryn wedi wefu. Dwi ddim yn gweithio gyda hwnna fan hyn. Pedrable... credu jyst meid nhw'n llai o faint. So, nawr dwi'n gallu ffitio rhywbeth all mewn fan hyn. Rwy'n wedi gofyn hyn o blaen, ond... Beth di live stream mewn Cymraeg?
Ffrwd fyw. Ffrwd fyw. Yeah. Ffrwd mae pobl yn gael o ffrwd fyw. Ffrydion fyw yw tws live stream. Ie. Ffrwd fyw. Ffrwd. Diolch. Ffrwd. Yeah. Sym digon i wneud yn Gymraeg i gyfeithu fo. Dim ond ni ac Emrys a Flynet. A, gallwn ni cyfri nhw ar llaw. A wedyn, mae yna rai sy'n dweud, oh yeah, and then son nhw actually... Mae gwahaniaeth rhwng gwneud a gwneud, a ni wedi dysgu hwnna dros y flynyddoedd, so, yeah. Isi ffri... Ti'n fawr pobl yn reid subs allan. Yeah. Pan o'n i'n teipio Welsh yn yr bits. Yeah. Ar y tag, pan oedd yn tag, yeah. Yeah. Ges i rhyw... Number one Welsh ar y pryd o rhyw dynas ma sydd o BDSM OnlyFans. Oh. Ac o'n i eisiau adael on. Dwi'n siarad y screenshots i chdi. Yeah. Oedd e bach yn racy fod yn dig. Oedd e'n Calan Gaeaf gawn ni dweud hwnna. A ddyn ges i... A dwi'n rhaid sub i fi iddi. A di dda, oh my god. Oh. Pa i dweud oedd mam? Ach ti'n dweud Twitter account i a oedd bob dim yna. Bob dim, literally, oedd ddim, oedd hi ddim yn cuddio unrhyw beth, oedd hi. Oedd hi'n person agored iawn. Na, ach gallu gwybod beth gath i ginio dde. Oh dear. Oh dear. Oh god. Ond, da iawn i Twitter, Twitch gael gwarad yna. Da iawn. Naeth hi... really? Naeth Twitch cael gwared o hi? Na, just o'r tags in general. Right, okay, good. Ydyn, O'n i fel, beth? Mae Twitch mor bwerus a hynny. Da ni'n dal angen neud y pool stream gyntaf yn y Gymraeg, do. Rubber ducky. Da angen neud pool stream Gymraeg, de. Ie, falle gall hwnna bod yn rhan o'r marathon stream syniad hefyd. Ie. Oh, god. Right, gwneud nhw, cloedis chwaraewr sydd yn rolio. Mae hwnna'n eitha handy. Counter 4. Right, mae hyn yw'r pwynt nawr, os mae hwn yn gywir. Gwneud 8 newid colli 2 pob brwydr. Yes, mae fe! Diolch, beth. So, mae hwn yn enghraifft o maen nhw'n rhoi chi bach o siawns trwy cynnig pethau positif hefyd, so mae hwnna'n good. Right, ail ddefnyddio offer nesaf. Ydy hwnna'n meddwl? Hwnna'n meddwl I fi, mae'r symudiad yn dod nôl. Mae ddim yn dyblu fe, so drwy gwell off yn hyn. Na, dwi'n methu wneud hwnna, dwi. Dim pwynt. Dyna ni. Cadw'r syniadau yma fynd, Emrys. Mae wastad yn rhoi gwyn ar fy wyneb, achos... achos, ni wastad yn neud... Ni wastad yn... Wel, mae'n neud I fi gwenu. Ni gyd am arloesbwn arloesol, a gwthio'r ffiniau, a classic tag gyntaf yn Gymraeg, ni gyd am hwnna. Da ni'n un gimmick o fod yn viral. Bendan. Pob yn un gimmick o fod yn viral. Na'r beth bwysica. Nice. Sleep stream gyntaf yn y Gymraeg, gallu dyn hwnna. Mae'n ymwyr, gallwn ni. Dwi'n meddwl fod... Hwnna di'r peth sy'n wyrd fi allan mwyaf Twitch, dwi'n meddwl. Dwi'n gallu dall scantily clad women. Dwi'n dall ar y porch yna. So, a math yna beth. Ond, yr un cysgu, dwi'n mwyn gwybod e. Ond ti'n dweud hynny, oedd pawb yn obsessed am Big Brother, a nhw'n gadael y cameras ar trwy'r amser. So, chi literally yn gweld pobl yn cysgu. Dwi'n spin-off.
Ti'n gwybod spin-off Big Brother lle oedd neb, oedd yma cael cysgu? A o person dwi'n dweud O ie, oedd hwnna'n really peryglus. Oedd. Ie. O'n i'n syni wnaethon nhw caniatáu hwnna i digwydd, achos mae hwnna'n un o'r pethau fwyaf... Achos mae system corff chi just yn mynd mewn i shutdown mode yn dywe, so... Ie. O na, so dyma enghraifft ofnadwy lle dwi ddim di roi teclyn rubbish mewn i cael gwared o. So dwi'n eitha grac gyda fy hun fan hyn. And... Oh, mae solenoid yn eitha rubbish achos os mae'n colli dau pob brwydr, mae hwn yn mynd i fod yn... Yeah, na i just wneud hwnna. OK. Kraken. Oh my gosh, dwi angen loads o... Oh na! Afel Padredig wedi cuddio fel blymun pwmpen sy'n rhoi iechyd i ti. Na. O'n i'n meddwl y pwmpen, ie. Yeah. O'n i wedi aswm na chdi ag siocar yn cyfeithi. O, diolch, mate, diolch. Na, oce, mae hwn yn rhan o'r thing. Yeah. Dwi ddim yn meindio chi wneud sport ar sut dwi'n edrych, sut dwi'n siarad, ond paid mynd fan'na, oce, Emrys, ynglyn â cyfieithu. Dim ond fi sy'n gallu cymryd y mic o fi hun, oce? Fi ddim yn sensitif, na touchy am hwn o gwbl. Oh, god. Oce, dwi'n credu gorlwytho. Fi ddim eisiau gorlwytho. Ond... ddim eisiau siocio fi. O, endill bendith ar hap. Nice. Gwyllau. O, perffaith. Hapus iawn gyda sut gweithiodd hwnna mas. Xbox 360 2nd edition. £33, 2 minutes left. O, mae hwnna'n okay. No, bad ydy. Na. Yes. Dwi'n gorau amser ar Rhifyn yn beri. Yeah. Oh, god. Alright. Boom. Na, so beth yw eich... Ers i ni siarad diwetha, beth chi wedi prynu yn ddiweddar ar eBay, achos fi'n gwybod ti ar bach o mission ar hyn o bryd. Wel, Y Sega Genesis na yn bargan. Oh, ie. Yeah. Oh, bendant, ie. Gen 1. Ie. Na, oedd hwnna y swnio'n fel deal really da, pwyn dig. Mae'n berig yn angen, mae prisia yn honco. Ie. PS3 console, yr un canol, Right. 41 minutes, £24. So, Bloody hell. Not bad, de? Yeah. Yeah. Hwn yn slim, yeah? Yr un canol, dim yr un slim. Yr un just ar ôl y fat. O'na super slim wedyn dweud. O, ie. Rwy'n hoffi'r un canol, yr un slim. Hwn yn yr un rwy'n cael. Rwy'n cael pryd yn fach. Hwn yn un hoffi. Gwneud niwed yn hafal i ddwywaith o gwahanu. So mae hwn yn un positif. Mae rai coch fel arfer yn. So, na i meddwl am... Fi ddim eisiau gwastraffu fe ddo. Achos... Mae gweaffon. Na i trio cael gwared o'r gweaffon na, dwi'n credu. Nintendo Wii, £8.20. Mae'n y byd ti'n ffeindio rhaid ar eBay? eBay, ie. End by soonest ydyn item location UK. Mae'n lot o'r 6 hours ar ôl o'n. Ie. Dwi ar ôl first gen PS4, rhywun sy'n gallu chwarae bob dim. Alright. Ond ti angen yr un sydd efo 4 USB ar y ffrynt. Mae hwnna efo hardware emulation PS1, PS2 a PS3. Oh. Ond maen nhw'n rili drud pan maen nhw'n difynnu, cos nhw'n gyd ar... Os nhw heb dim dar dan, maen nhw'n rhywun wedi gweithio nhw. Ah, right.
lot o bobl with Xbox 360s, da. Dwi'n hoff iawn o'r consol yna. Mae dy fi casgliad anferth o gemau Xbox 360. A mae perlau yma o gemau, you know, fi'n credu mae un o'r rai sy'n mynd o dan y radar, achos mae fe, I suppose gyda amser, bydd pobl yn edrych nôl yma, oedd hwnna'n gred. Ond fi yn syni faint mor rad mae hwnna, achos mae fe'n capable iawn yn dywe. Beth mae'n neud. The 360s. Console gwych. Beth sy'n berig am y 360 a PS3 ydy, bydd hanes yn sbio nôl yn ffafriol, cos mae bod dim yn cael remake neu re-release. Dwi'n gweld lot o bobl yn anghofio amdano fath o consol. Cos ti'n mynd i brynu... Dwi'n boi mynd. Mae prisio N64 di mynd yn nuts, da. So rhywun gys i cael un hollol bog standard am ei trad, a maen nhw gyd yn... Cos maen nhw gyd yn gwerthu fel fatha efo'r games a bob dim, a maen nhw'n ffocin prisio. Dwi dal yn credu, y ffordd i'n mynd os chi'n mynd am rhywbeth fel yna, yw cael un o'r Everdrives ar gyfer e. Cytuno. Achos, gallu ti gael un bog standard, cael Everdrive, ffeindio cwpl o controllers, a dyna chi. Ond mae, os chi'n casglwr, ti eisiau... Os fi mas mewn siop a fi'n ffeindio gwirth o sefyllfa lle mae rhyw box sydd yn edrych yn cool a mae fe gyda'r game a popeth mewn, na i prynu fe weithiau just am ddim bod y game yn amazing, ond fi'n hoffi'r kind of cael y boxes ar gyfer y casgliad, achos mae rai o'r artwork ynddyn nhw'n hyfryd. Ond, mae fe'n mynd yn hollol silly. Dwi just eisiau consoles rhan. Dwi efo Mister, os gallu bod dim. Ond am rhywun, dwi eisiau consoles i gyd. Just... Ond mae hwnna'n fwy doable yn dywe. Achos yn amlwg, mae yna llai o consoles na gemau, so, Dal yn sbio hyn am games, os dwi'n amlwg. Prisio games. Efo holl thing na, efo pobl yn cael reidio fo. Mae'n amser warthus ddech chi'n mynd i fewn i retro gaming o'n de. A chi'n dewis amser gwaith. Wel, be fi di... Achos, fi'n dweud hynny fi just wedi talu mas 220 am AVS USB retro. So fi'n mynd i gwerthfawrogi beth sydd dy fi a neud streams o retro games a mwy o stuff fel yna pan daw'r cyfleoedd. Achos dwi'n teimlo, mae'n warthus. Nes I wir joio mynd nôl i Rescue Rangers, Chippendale Rescue Rangers 1 a 2 yn amser fi hun. A, oh my god, mae'n rhywbeth i fi, mor satisfying ynglyn â gorffen y gemau yna, achos son nhw'n rhy anodd. Chi'n dysgu'r patrwm unwaith, a ti'n dilyn y stori, a mae mae just, o ran amser, chi'n gallu gorffen o fewn hanner awr I awr, wel mae hwnna'n perffaith. I fi, anyway. Ond, Be dwi'n edrych o berig o'n, mae games discs best ys ydych chi'n ddydru, dwi'n. Right. A ti'n dechrau talu lot am disc a'i law, ti'n mynd lawr lôn reit berig a feg a random ne, ti'n At least, os ti'n prynu games SNES a dim yn gweithio, mae yna rhyw fath o hardware fix o'n dweud, os da dweud. Ond os ti'n prynu CD, enghraifft, dwi lyfio Persona 4, a nes I brynu Persona 4 ar PS2. 5 mlynedd yn ôl, 6 mlynedd yn ôl, a nath o gostio gormod. Ond allan chwarae fan, cos mae ofyn sgatio'r disc. So beth gyntaf neisio, emulate o. Dyna un peth am y stwff yma. Fi'n credu ni'n gallu colli, I know bach yn dramatic, ond fi yn person dramatic, ond gallwn ni marw fori a meddwl, why the hell, gall unrhyw beth digwydd. Mae rai pethau fi yn precious iawn am, ond fi'n trio fy ngorau I dod mas o'r patrwm yna, ond os mae rhywbeth yn meddwl lot I ti, neu'n gwerthfawr neu'n ddrud, ti yn
ti'n mynd i parchu fe, ond ti ddim eisiau mynd i'r pwynt lle chi ddim actually'n cael hwyl yn chwarae nhw. Achos ti'n colli'r plot wedyn, i ti tipyn bach. Dwi'n teimlo fi gallu mynd fel yna i'r eithaf a meddwl, be fi'n neud? Ie, hollol. Ie. Ond, pan dwi'n meddwl nôl am hen games, y games sy'n bwysig i fi dim cael adwedd, really, da. So, os fi'n ffordd reit da chwarae nhw. Ie. Dwi'n just checo, fi ddim wedi bod yn edrych ar y chat o go... O, mae'n ffain. Neb wedi dwi'n... Dwi'n gadw golwg. O, diolch bai. Ni just yn... oce. Ww, melltithio'r gelyn. Good. Dwi'n ffynu... Y boi yma'n gwerthu, dew. Mae'r top o dweud Sega Mega Drive console, iawn. Y llyniad dangos Master System, iawn. Series 1, rhaid bwysio, iawn. Ie. Starting bid £20, reserve not spent. Buy it now, 450. A blaned mae boi yma'n byw. Be. Hwna yn silly. A faint mae barod i'r gwerthu fi. Ie. Ie, beth yw'r opsiwn realistig fyna? Dwi eisiau Mark 1 Master System. Ie. Hwna ar list fi. Ooh, oedd hwnna'n handy. Be ti di cael i dy Nintendo Switch? Poken. Fi'n dweud achos Poken? anreg... so Pokemon Tekken yw e. Ie. So hapus iawn gyda hwnna. Mae hwnna ar Switch. So, good. Edrych ymlaen. O wedyn... mae di... fi'n credu, oedd hwnna oedd Rhifyn fel y rester, a wedyn oedd na Sword and Shield. Ie. Be sy'n handi o'n Sword and Shield i, hwnna ydy'r Pokemon Hausa. Right. Okay. So, i rwy'n ifanc, hwnna ydy'r Pokemon gorau i uchaf. Ie. Mario Kart siawns do? Fi'n credu mae hwnna ni. Ond be fi wedi sylwi yw sut mae gemau Nintendo a N64 yn cadw eu pris. Mae just yn nuts yn dyw e. Di Breath in the Wild dal yn £48? Fi ddim yn siŵr. Nid dyna un o'r gemau byddwn ni'n dewis ar gyfer fe. Ond, o'n i'n edrych, oedd gwahaniaeth o fel 5 pint am gael nhw'n ail law, cymaru fel CEX gyda rhaid nhw newis sbon o fel Argos. O'n i fel, you serious? Nhw o'n gallu rhoi ti 5 pint o wahaniaeth. O'n i just fel, it's silly. Mae'n hollol nuts yn dyw e. Pungent sydyn, de. So dy llun ar Twitter yw, de, ond ar CX yn dweud dan. Ie. A dyn wrth rwy'n cwtio Kings of Leon. Sex is on fire. Sorry. Alright. Beth sy'n cael fi am Mario Kart ydi, game Wii U ydi o, ond dal un o'r games dwi'n chwarae mwyaf, de. Ie. Fi am Mario Kart arall ar Switch, dwi'n meddwl, de. Wel, stym angen e. Dwi'n angen ydi. Na. Mae dal yn 40 pint. Wow. Pobl yn dal yn prynu fo. Mae dal yn fatha yn top 20 games Prydain a felly. Na, mae hwnna'n nuts. UK chart one day ago, Mario Kart 8 Deluxe climbs to number 3. Wow. That's on 2014 Right. So, diod sbigog fi'n mynd i swapio tro yma. Gwneud newid ar 6, melltithio'ch hun. O, mae hwnna'n oce, jyst ddim defnyddio 6. Banshee na. Sy'n di plant chdi eisiau Animal Crossing. Dwi e ddim... Fi'n credu oedran yna, mae fe gyd lawr yw cilch o ffrindiau a beth maen nhw'n. A mae Daf yn enwedig, mae fe'n hoffi
Fortnite. Mae yna gêm ar... Cofio ti'n angen Nintendo online i gyfer chwarae Fortnite ar Switch. OK, cool. No. Mae... Beth arall sy'n mae'n hoffi? Minecraft. A hefyd... na I just... Mae yna gêm o'r enw... mae yna gêm ar y tablets a'r iPads o'r enw... Brawl Stars? Brawl Stars, ie. O'n i ddim wedi clywed yn Hwna di... dechrau off fatha fan game Super Smash, ie? Na, ti'n sôn am Brawlhalla. Na, nid Brawlhalla, na. Brawl Stars. Brawl Stars, ie. Ydy plant chdi fewn i Roblox? A beth di Roblox? Dwi'n mwyn gwybod beth di Roblox. Oh my god, Roblox. Rwy'n arfer chwarae Roblox, like 10 blwyddyn yn ôl. Ydy. Dim hwnna di low-key y gêm mwyaf poblogaidd ar hyn o bryd o fatha. Ni'n credu bod e. Na, rwy'n like... Y tro cyntaf rwy'n chwarae Roblox, rwy'n fel like 9. Waw. Ac rwy'n 25 Oh my god, ni'n hen, ydyn ni. Rwy'n methu credu, mae Roblox dal bloody Roblox. Roblox gwych. Initial release date September 2006. Yeah. Be? Well, thing is, Hwnna'n nuts yn dyw e. Roblox, yw mae Roblox. Ti'n creu y content. Like, ti'n creu y gemau, ti'n creu y servers. Well, nhw'n host you know, like Roblox yn host y servers. Ond ti'n creu y worlds, like y gemau mae pobl yn chwarae arno. So... Fatha Second Life i blant. Ish. Yeah. Ond mae just like loads of mini-games mae pobl yn creu arno hwnna. Si trwy ffairs o mynd fewn i Second Life o lot. Oes, roi heb di chwarae fe am blynyddoedd. I fi oedd Roblox yn off-brand fel Aldi version o Minecraft. Sorry, falle fi'n hollol wrong, upsetio pawb yn hyn. Ond... Dyna o'n i'n gweld o bellter, ddim really a diddordeb yn y maes o gemau yna. So ni fel, probably, os fi ddim yn hoffi Minecraft, byddai ddim yn hoffi Roblox. Ydy Roblox technically am ddim? Ie, mae ddim chwtali am fe. Ie. Mae fatha... Bydd off-brand Lego na? Ie, off-brand, ie, dyna beth, fath na beth. Be oedd dim Lego? Dunlop? Na ci, Dunlop oedd... Duplo, ti'n meddwl? Duplo yw just si plant. Duplo! Ie. Lego. Ie, hwnna dal yn Lego. Playmobil? Playmobil, ie, maen nhw'n gwahanol. Ie. Playmobil. Mae'n eich fel e? Amazing. Oh my god. Pwys sbio... Mae'r llyfr yma de, Roblox, How to Draw Roblox. How to Draw Roblox. Oh my god. Roblox Annual 2022, 100% unofficial. Mae'n nuts. Right. Ni angen chwarae Roblox ar stream. Oh god, fi ddim yn gwybod os fi gyda'r ymynedd. Oedd Starship Enterprise neu beth bynnag, Space Citizen neu... Na, Ni angen please. trio ffeindio y hen servers rwy'n arfer chwarae arno. Fi'n teimlo fod dynion 32 yn sydd fyny Roblox yn 2021. Yn eich di rhyw fath o... Register. Ie, fi gytuno. Fi gytuno. Dwi angen burner tablet i wneud hwnna beth. Ie, dwi gytuno. Bendan. Dwi yn yr un gang y tŷ fyna, ie. Hwna de, a'r fucking y thing penguins na de. Na. O ie, fi yn penguin. Blymu... O, Penguin Club neu rhywbeth, efe? Dyna i fe? Penguin. Oh god. Pobl oedd... Dwi'n cofio oedd yn coleg, ond y pobl oedd ni, a hwnna ni eitha... Ti'n mynd watchlist, ie? Ei, Club Penguin. Ie. Yn amazing. Oh my god. Paid dweud hwnna. Rwy'n chwarae hwnna pryd rwy'n Paid dweud hwnna ar stream. Mae FBI yn y chat yn cymryd nodyn hynna fan. Ie. Rwy'n chwarae fe pryd rwy'n like 10 blwyddyn. Okay. Won't hold up in court, oh. Na, joke. A Habbo Hotel. Habbo Hotel.
Ti di trafod hwn lot ar stream. Yeah. Mae dy doi o chi fel nostalgia i'r eithaf uchaf am Habbo Hotel. Fi'n cofio pan o'n i'n chwarae the egg game. Oh my gosh. Habbo Hotel. Oh man. Shuriken. Ydy Habbo Hotel dal yn Habbo Hotel? Meet me at the bar. Mae'n fel, like, rwy'n gwylio fideo a couple of mis yn ôl, o, like, the elaborate scams sy'n mynd ymlaen mewn Habbo Hotel. Where mae pobl yn, like, recruitio pobl i gweithio mewn, like, the massive organisations. Yeah. I just, like, pumper allan arian mewn Habbo Hotel. Nuts. Will be girlfriend for coin. Oh dear. That's RuneScape. Ti'n gwybod nhw gyd o wang? Nes i, not word of a lie there, nes i lawr lwyth ar ymsgap sy'n dwytha. Oh, A nes i chwarae ta hanner awr yna fo. Okay. Oh, daro. Habbo Hotel, dyn ni dim. Mae heb... Oh, dyma'r fideo. How the teenage players of Habbo Hotel turned to financial crime. Yeah. Fi'n poeni amdano ti o, achos ti'n ifancach na ni, a fi'n teimlo bach fel... Ni sy'n gyrru chi i ffwrdd o hwnna. Mae ti ddim yn gwneud unrhyw fath o financial crime. Dim eto, oce? Di chwarae i Habbo Hotel. Dyma sut mae'n dechrau o... Actually, na. 15 mlynedd. Okay. Ish. Dwi'n googlo Roblox am a dychwalu'r bren fi. Oh. Dwi'n teimlo mae pobl Roblox yn tyfu fyny i licio Funko Pops. Na, rwy'n cysau Funko Pops. Beth yw Funko Pops? O, paid. Mae'n afiach, mae'n stupid. Mae'n gyd edrych yn crap. Mae fatha, pam sy'n talu pres am crap yma. A fatha... I know in little models, do you ever, like, hennau mawr? Ie, ti di gweld nhw da? Like, a really bach di. Oh, god. Na. Wow. Maen nhw'n disgusting, rwy'n cysau nhw. Maen nhw'n mor... So well gyda fi de, hel merchandise o bobl bach melyn na Funko Pops. Beth yw pobl bach melyn? A fucking... Minions. Minions. Oh, Minions, okay. Maen nhw ar un list i fyd. Okay. Mae'n a Minion Funko Pop. Oes, mae'n a Funko Pop bob dim, oes. Yeah. Mae'n a Funko Pop. Wedi anfon ei chat. Fi'n gallu meddwl pam ti'n dweud hwnna drosodd a throsodd yw I'd rather have a bowl of Funko Pop. Mae'n syniad estron i fi. Mae Funko Pop yn twigio beth arall yn brefi. Pan nes i cael payslip gynta job iawn fi, IT gynta fi iawn fi, nes i ni conscious decision o ddim dechrau hel anime figures. Okay. Dwi ddim. A dwi'n meddwl bod dwi'n gweld Funko Pops, dwi jyst eisiau gwario 300 ar fatha mech anime figure, dwi'n meddwl dio. Dwi'n meddwl dwi'n cael fatha psychiatrist yma, ti'n gallu dihonglo i fi. That boy needs therapy. Wel, mae'n rai, like, y figures anime. Nhw'n mor gwell, rhan nhw'n mwy detailed yn nhw. Nes i ag i hebra de, ond a lot o G-Naked anime dolls de, oedd yn costio ta 1,000 o bunna felly, a ti da, hwnna 1,000 o bunna am naked anime doll, a ti'n diri hwnna on display oed yn ty. Ie, os ti'n cael guess, so ti ddim really eisiau gweld. Neu, beth os ti eisiau cariad fel date dro draw, a ti gyda hwnna ar y wal, ti fel, ddim siarad i fy hun, ond, rhywun arall sy'n sengol. Dwi ddim really yn gweiddi mas classy dude, Ddim bod fi'n classy dude, but... just banner coch. Just yn dodgy, yeah. Mae'n rhai eitha models sy'n licio gael, ond maen nhw'n mainly eitha robots. Yeah. Fatha Metal Gear Rex a Metal Gear Solid. Math yna o vibe. We're in a final nawr, boys, sorry. Fi'n gwybod mae'r... Funko chats. Ie, mae'r sgwrs yma wedi mynd i'r lefel eitha nawr. Dwi'n casglu y rai Rainbow Six Siege. Okay. Oherwydd, maen nhw'n ddau na Funko Pops, ond maen nhw'n cael mwy detail, nhw'n dal kind of like simplistic, ond ddim like ar y level bloody Funko Pops.
Okay. Dyma'r amser nawr I gael y best team allan. Dwi'n weeb. Dwi'n cyfadda, dwi'n Yeah. closeted weeb. I do like my anime. Dwi'n ddim yn rhywbeth dwi'n siarad amdano yn gyhoeddus nag yn gwaith. Ond I do like it. A dwi'n meddwl, dwi'n sbio ar lot o fatha figurines fel, sy'n ei lyfio cael stondio'r figurines. Ond hefyd, fyswn i'n edrych da massive creep, Ond dwi'n sbio ar figurine o Goku yma'n, dwi'n edrych badass, Dwi... Rai rwy'n casglu... Wel, y rai prif dwi'n casglu, y rai Star Wars. Okay. The Black Series neu'r Vintage Collection. Ond mae Star Wars yn cool, so mae'n fine. Wrth gwrs, Marvel. Neb yn dweud unrhyw beth gwahanol, okay? Mae pawb yn teulu yn chwarae, ni gyd yn gallu coffi beth bynnag ni eisiau heb unrhyw ragfarn neu drwg deimlad, okay? Gai cywiro na. Cywir yn chwarae, da ni'n gallu bod yn distaw, pwy da ni'n bod yn distaw. Okay. Okay, well, fi o'r barn bod, gwell, just... Rhaid chi just bod yn falch iawn o pwy bynnag ydych chi, beth bynnag chi'n hoffi, a dyna ni. Bydd na wastad pobl sy'n... Yn y byd yma, mae wastad pobl sy'n caru chi, mae na wastad pobl sydd yn cysau chi, a mae na pobl yma sydd ddim gyda clem pwy ydych chi. So, rhaid chi just derbyn hwnna a byw bywyd llawn. Dyna ni, bywydau, dosbarth bywyd am ddydd. Os mae'n gyfeithlon ac yn consensual... Oh, yeah, of course. Oh, God, yeah. Oh, sorry, yeah. Unless mae'n Funko Pops. Yeah, Funko Pops na. Neu Roblox. Os mae Funko Pops na, cyn ola. Roblox. Mae na... Dwi'n mylicio superheroes, mae na anime version o Batman sy'n really cool. Yeah. That's stuff, da. Yeah. Na, mae 32 yn oed lot o hen i'n cael health figures, da. Na, dwi ddim. Na. Ni ddim yn dweud pethau fel na, okay? Na. Dwi'n mynd trwy anime figures yma, da. Na. Mae lot o brand fi, dwi eisiau hein. Ond mae nhw lot o dda. Dwi'n eisiau dangos nhw i neb wedi tyfu. Well, get them out, Emrys. But dyna beth byddwn ni'n dweud. Rwy'n i'n cwpwr, fel like, Yn y cwpwr. Na, cael nhw'n a ddangos. Na. Secret anime cupboard fi. Na, mae rhaid i chi pasio heibio'r pwynt yna. Mae pobl yn gallu teimlo hwnna ynglyn â dangos ei gemau fideo stuff. A dyna pam dwi'n adeiladu ogof ddyn man cave fi. So, dwi'n gallu arddangos nhw heb y pryder bod fy ngwraig yn mynd i just cael gwared yn nhw. So, a fi'n mynd i cael clo really diogel. Ddim am fod pobl yn dwy nhw, ond fy ngwraig i taflu nhw yn y charity shops a pethau. Siopau elusen. Edrych arna, dwi mor gred, wyt ti'n ofyn. Right, mae hwn yn... Dyma yw'r finale nawr, boys. Dyle ti bod, gwnaeth hyd yn oed boneddigas look dweud fod fy ngwisg yn sinister a cythryblus. Okay, 5! Mae hwnna'n good. Nes i ddim defnyddio. Okay, so... Melltithio hi. Suppose 6 a 3 yw'r opsiwn gorau. 6 a... Ond, di'r figurines mae gyd yn Rainbow Six. Dim fatha serious shooter Rainbow Six. Yeah, ond nhw wedi... Yeah. The thing is though, ti'n cael like, pryd ti'n cael un nhw, ti'n cael like code, a wedyn ti'n cael y virtual version o fe I roi ar y gun ti. Mae hwn yn agos nawr. Right. Oedd y melltithio yn peth da, ond deir gwaith y gwahaniaeth, mae hwnna'n hyfryd. Boom. 15. Ydw I eisiau... Point ymwneud hwnna. Alright, gwell I fi... ymwneud hwnna. Wedyn... Hyn. I don't know fel yr Star Wars.
Yeah. Owain, ti'n casglwr, you know, Star Wars y pethau ti, so ti'n gwybod, mae'n well, ti'n arddangos nhw yn TT, a fi di bod i TT, a mae fe'n awesome. A fi'n credu mae just, beth yw e? Perchen arno fe. Dyna'r peth pwysig. Bod chi ddim yn meddwl, peidiwch a edrych mewn fanna. Ti'n actually dweud, na, fi yn casglu hwn, mae fe'n awesome. Os chi'r y problem hyn, cer allan, you know? Dwi yn byw mewn contradiction, gos dwi'n eisiau prynu figurines sy'n reid ar wal neu ar cwpo. Mae gynnu fi full simulation racing rig yn ganol liw ar rwng fi. So, os ti'n dod i fewn i rwng fi, a mae'na just hynna. So dwi'n dall hynna. Ond. Yeah, baby. Yes! Sorry, oeddi hapus, nawr fi gallu dweud dewch mewn boi, mae'n amser troi llirolwyn. Ti'n gwybod, dwi ddim fel arfer yn cael gwneud hyn. Mae wastad wedi bod yn peth y cellweiriwr. Fy mod yn cwpl o filoedd o flynyddoedd yn hun â nhw, dwi ddim yn mendio... Sorry, byddai'n cael llai o... paid dweud wrth Terry, pawb. Terry! Mae rep fi'n mynd rhaid lawr yn meindio cyfadde fy mod tipyn bach... mae'r stream hefyd. Na. Awkward. Awkward, guys. Edrych ar y troi. Ond na i wneud nodyn o hwnna. Dyna'r ffordd i wneud e. O look drwg i ti, buddy. Falle tro nesaf. Penod wedi cwblhau. So... Calan Gaeaf. So fi di datgloi popeth, fi di gorffen popeth. Ti di 100% Dwnsiwn dis? Wel, dwi'n credu nawr, achos os dwi'n mynd nôl ychwanegol, a fi'n mynd nôl i Dwnsiwn dis, a fi'n wasgu chwarae, a dwi'n neud gêm newydd. A dyna ni, dwi wedi wneud nhw gyd. Ond, ar dweud hynny, mae yna fwy o stwff. Ti'n gallu gweld mae rhain edrych. I bell o goffan? So, i wneud cant y cant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mae yna cwpl arall, actually. 8, 9, 10. Mae wedi rhoi newydd. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Mae yna eitha dibyn. Okay, so, suppose ti just targedu rai a just mynd trwy nhw fel yna. Ydy hwnna sut mae Achievement Hunters yn mynd amdani? Pa dwi'n chwarae, dwi'n lycio 100% a Yakuza series. Dwi'n neud. Dwi'n joio fo, wedyn dwi'n grindio fo. Okay. Cwblhau unrhyw benod bonus ar anodd. Wel, ble mae anodd? Wel, ti di. Fi wedi wneud... Ti'n megis dechrau daith Dwnsiwn dis chdi? I know. Paid dweud hwnna. Na, fi jyst yn mynd deall beth maen nhw'n meddwl gyda round bonus. Ond surely... Lefel anhawster. Yr anoddaf, 1, 2, 3, 4, 5. Fi wedi cwblhau. Fi wedi ennill un a costi. So options a... falle. Fath yn options. Falle. Right. Teitl. Llywodraeth ychwanegol. Na, ddim hwnna. Chwarae. Heriau. Well, kind of hwn yw'r options yn dywe. Lefel anhawster. So, o grach yw'r mwyaf anodd. Fi di ennill round bonus, so... Pam dyw yna ddim wedi? Nawr ni mynd ymlaen i'r nesaf, a just gweld os taw... I don't know. Cwblhau unrhyw benod bonus ar anodd. Cwblhau unrhyw 2 benod round... 2 benod... Cwblhau unrhyw 2 benod round bonus. Cwblhau unrhyw 3 benod bonus ar anodd. Fel ti dweud, os na fel mod anodd ach na anodd. Trechu bos gyda 4 neu fwy o fwyelli wedi cyfarparu.
mae hwn yn proper technegol ond yw e. Fi wedi dweud, fi ddim yn gwybod os dwi eisiau. Mae jyst yn neud I pen fi mynd yn... pen tos, jyst yn edrych ar yr trechi bos gyda iechyd cyflawn. Ww. OK, na, fi'n mynd I dweud, fi'n neud e. Fi'n neud e. Sorry, guys. Dim. Wel, yr unig game, right, dwi wedi joio trio wneud cant y cant yw Rayman Legends a Rayman Origins. Rayman Legends specifically. Caru'r game yna. Mae just lovely. I don't know. A fi'n credu falle I gadael e fanna o ran Dwnsiwn y Dis. Wel, oedd hwnna'n good. Mae'n 5:11. Dyna'r thing, fi'n teimlo bach ar goll achos mae... fel arfer, dwi'n gweithio fel un diwrnod wythnos yma, ond dwi ddim fel arfer yn cael hanner tymors off. Wel, mae dy fi fel does... nes ti'n neud sŵn really odd fanna. Ti'n iawn? Rwy heb dweud yn y beth. Na. Beth oedd hwnna? Oh my gosh, fi'n clywed stuff. Wait a sec. Falle plant. Mae hwn yw'r moment creepy nawr. Mae'n talch ar y stream. Paid nawr. Paid. Sy'n talch ar y stream? Na, paid. Beth oedd y sŵn? Fi jyst eisiau... Mae rai fi checio. Os fi ddim yn ôl mewn 5 munud, galw'r heddlu, oce? Ti di neud beth ar OBS? Ti o ti? Dwi'n eisiau na fi nath yn sôn. Rwy'n meddwl rwy, ti'n just mynd... Cos nath o'n dweud rhywbeth, ti'n mynd, Rwy'n mynd I dweud, rwy'n meddwl rwy'n yn Emrys, tan Rhifyn dweud, meddwl rwy'n rhywbeth yn y tŷ. Gyda sgan ni'n access I OBS fwy eto, stwff fan o'n. Ie. Bydd hwn yn cool, just like roi gwyneb tu ôl fer. Oh man. OK, ddim yn gwybod beth oedd e. So nawn ni... Wel, eistedd yn set chdi fan. Oedd rwy'n eistedd yn set chdi am uned, dwi'n Paid. OK, good. Diolch. Rwy'n man jumper, like, cool. Oh, man. Oh my gosh, fi'n gweld y figurines ti di danfo. Mae hwnna'n clas. Oh, man. Mae hwnna'n awesome. Ti di defnyddio camera really cool a focus of e'n nice hefyd. Yfed just a ffôn fi. Oedd e? Ond mae cameras ffôns mor anhygol yn dydyn nhw dyddiau yma. Mae nhw yn. Just like, wow. You've got Pixel 6, you've got Google Pixel 6, fel Wow. So, camera hwnna fod o dda. Apparently, mae hwnna'n emulation amazing. Os o ti eisiau... Ddim bod ti'n defnyddio hwnna, mae dy ti mister. Ond, weles I YouTube fel pop-up guy sydd yn review y popeth, a oedd e'n dweud bod yn un o'r gorau. Beth o'n i'n meddwl wneud? Right, fi'n gwybod... Mae Emrys a Finne am chickens o ran... gemau arswyd, ond o'n i'n meddwl holi, rhwngtho ni, na I swapio'r set-up fan hyn, gobeithio bod I ddim yn edrych yn messy. Right, beth yw, falle os chi'n gwylio nawr hefyd, for a sec, edrych bach yn sloppy yma. Right, os beth yw eich 3 gorau y game arswyd, game fideo arswyd? Top 3. Beth yw eich 3 game gorau? Arswyd ta scary game. Scary. Mae gallu bod yn go. I suppose gallwn ni roi Rayman categories. Achos mae arswyd fel ysbrydion.
mae yna zombies fel category, a hefyd mae yna fel General Gore, Friday the 13th, Halloween-ish, lle slasher, efe. So, os o'n ni'n rhoi nhw gyd mewn gyda gilydd yn y crochan fel petai, beth byddech top 3, a falle gallwn ni categoreiddio nhw os mae hwnna'n rhy anodd. Number 1 horror game fi di Worms WMD. Okay, alright, okay. Good. Un o ffefrynnau fi, ond fi ddim yn siŵr os dylwn ni rannu hwnna ar stream, ond nes i cwrdd... Ti'n gwybod maen nhw'n dweud peidiwch byth a cwrdd a'ch arwyr? Wel, pan nes i EGX a oedd yn hollol flop blwyddyn yma, nes i cwrdd ar producer, Team 17, right? Da ni'n di siarad hwnna? Yeah, Team 17, nes i cwrdd ar un o'r producers, Team 17, yn gofyn ynglyn â lleoleiddio un o gemau nhw i'r Gymraeg. Ymateb fe, blwmp ac yn blaen yw, well, everyone in Wales speaks English. So, no, I don't think it's something that we will ever consider. And then, o fi ddim cofio pwy oedd efe ti... Na, o Thomas dy fi fi'n credu. Thomas, oedd e dy fi yn sefyll gyda fi, a wedyn, naeth e edrych arno ni'n smug, a mynd, oh, sorry, gents. A ni just fel... O'n i mor gutted, oedd e fel... Pwy yn EGX. Ie, pwy oedd o? Pwy oedd o? O, fi ddim yn cofio union enw fe. Un o'r producers, os bydd ti'n enwau yno, ond oedd hwnna just gymaint. Ti'n gwybod pan mae rhywun yn bwrw'r gwynt allan o ti a bwrw ti a ti'n gwybod, o'n i mor gutted, achos nes i dweud wrth ti'n bod Worms oedd probably cyfres un o fy hoff cyfresu game y fideo erioed. A oedd e dal di bod gymaint o... fi ddim eisiau regi ar stream, ond o'n i mor upset o fe. So, es i draw i indie devs arall, a oedd y cwmni yma yn un eitha da o Warsaw fi'n credu, a nhw sydd wedi creu Frostpunk a Children of Mortar. So, oedd y menyw yma, fi'n credu hi oedd yn... mae hi'n rhywbeth i wneud gyda'r tîm marchnata a stuff. A o'n i'n trafod gyda hi, a dwedes i wrth i... Wel, na, nes i ddim dweud. O'n i'n trio dweud, right, meddwl am lleoleiddio Team 17 and shit, chdi. Na, nes i ddim dweud hwnna eto. Ond, oedd hi wedi dweud, oh, I think maybe you're better off trying UK companies. And nes i ddweud, well, funny you say that, because actually you'll find that English companies or UK companies that are based in England have probably less in common with the Welsh and culture and respect for minority languages. So I think we're probably a lot closer in ways of culture and language. So ni sbonio hwn i di, a ddim ffordd o kind of hi deall, a nes i dweud, I've just been over to Team 17 and they've said that, a nes i esbonio stori nes i just dweud i chi, a ddi fel, oh my god, they really said, o'n nhw'n shocked i'r pwynt, o'n nhw fel disgusted, a o'n i fel, so... Because efo Boy Worms there, so they got hyd os fi eisiau fflopio chdi off. Mae'n ffordd yn hyd oes. I wedi chdi'n dweud, oh, hello, I love worms. Yeah. What about localization? Hyd os yn cefn y ben o dda, fuck, yeah, exactly. Soms ti yma. O'n i'n mor grac. So, Gwen, yeah. I don't think it was something we're doing now, but yeah, we can look into it. Maybe we'll give it some thought. Wel, naeth menyw arall o fel Finland fi'n credu, oedd hi di just actio naturiol, oedd hi ddim yn amlwg yn meddwl, really?
Ond o leia, oedd hi yn dweud, right, yeah, send us an email. Oedd na ffordd o wneud e, oedd hi hanner ffordd rhwng y dau, ond just i bod really arrogant a patronising fel yna. O ddim angen fe, ond oedd na, so 11bitstudios.com yw'r cwmni o Warsaw, o Gwlad Pwyl, a o'n nhw'n really cool, a nes i siarad gyda'r community and social media specialist. Yn y diwedd, o'n i'n trafod fel lleisiau a pwysigrwydd, achos mae Frostpunk wedi cael ei lleoli mewn amseroedd Victorian. Felly, oedd hi'n dweud falle bydde cael lleisiau fwy, regional oedd gair defnyddiodd hi, ond yn adlewyrchu falle status gwahanol, a o'n i'n dweud o'n i'n cefndir mewn wneud troslais a actio llai o stuff. So, oedd hi wedi dweud, reit, dyma fy cerdyn, cysyllta anfon, achos falle bydde'r ochr troslais a cael fel voice-over mewn i'r gêm, lot haws a llai o hoops a roi mwy na'r elfen just text. So, yeah, mae hwnna'n rhywbeth falle rhywbryd wythnos yma, na i dilyn fyny ar a danfon. So, oedd hwnna'n person really hyfryd. So, oedd hwnna wedi gwella'r, achos, oh my god, fel gwyl, oedd e'n ofnadwy. O'n i'n teimlo mor gwael, achos nes i drefnu fe i'r crew yn chwarae, a dylen ni gyd wedi cael ein arian nôl gan EGX, achos oedd e'n ridiculous. Oedd e'n ridiculous i'r pwynt lle o'n i'n teimlo gallen ni wedi trefnu rhywbeth gwell yn Castell Caerphilly. Dyna faint mor gwael oedd e. You know what I mean? Achos oedd cyn lleid o AAAs yma, a wedyn oedd y indie devs yn dal ei dir, maen nhw'n solid, ond ti'n methu just cael ti'n methu gwerthu fe fel EGX llawn, a wedyn fe bod fwy fel EGX Res gyda cwpl o indie devs. Oedd e ddim yn dig. Oedd cwmni... Team 17 eisiau ban. Da'n band o chwarae'r games Team 17 o'n. Dim Worms beth eto o'n. Mae hwnna'n really anodd. Beth ti'n neud nawr? Roi fi mewn sefyllfa really anodd fanna. A ti'n gwybod... ti'n gwybod Emrys... Beth sy'n bwysig? O gêm bach Worms. Ond fe oedd un person o fewn mudiad. Falle bod y producers eraill... Na. Team 17 dewis fo i cynrychioli nhw. So, fo ydi ethos a values Team 17. Oedd o ddim jyst yn rando. Nath Team 17 gyd i lawr dweud, da ni eisiau boi yma sy'n anti-Cymraeg ac general knobhead cynrychioli ni mewn gwyl awful yma, nath ddim gweithio. A bod yna nifer efo boi Cymraeg ma, which oedd y boi really pleserus a tygos chat. So, ysdi dweud fod Worms Rumble yn shit. Hynna, sy'n ni wedi dweud. Sy'n ni wedi mynd full on petty yda. Fi'n gwybod, achos o'n i ddim eisiau gwastraffu amser a egni arno fe, oedd e fel full stop, o'n i eisiau just symud ymlaen at rhywun defnyddiol. A lwcus nes i, achos nes i cwrdd â Jez Harris, sef Publish and Director o Chorus Worldwide. A mae gyda fe, fi'n credu oedd e'n game ar Game Pass neu ar y PS4 Plus, fi'n cofio, ond oedd yna game o'r enw Coffee Talk. A mae fe gyd yn fel text-based game, a o'n i'n meddwl bod y game hwnna'n really cool yn Gymraeg. So fi'n mynd i danfon stuff iddo fe. Oedd rhywun, achos nes i gwisgo Chris T Dungeon y dis, naeth rhywun adnabod fel, oh my god, Dicey Dungeons, a wedyn, oedd hwnna wedi dechrau sgwrs cwpl o weithiau, so oedd hwnna'n eitha cool. A y merch yna o Gwlad Pwyl, oedd hwnna'n really cool, ond o'n i'n teimlo'n really rubbish, but fi wedi cael fy twyllio, a lot o bobl eraill. So... peth arall, mae dy fi pet peeve hefyd, right? Premier Inn. Neithon ni archebu stafell teulu, right? Stafell teulu yn meddwl gallwn ni gael un double bed a 2 rai sengl, So, eithon ni yna, a o'n ni'n mynd ar roi'r allweddi, a oedd y menyw yn dweud,
oh no, only 2 adults per thing. O'n i fel, oh, well, a nes i dweud, well, Iestyn's young. A nhw fel, na, two adults. So oedd e'n really, really awkward, achos y gwir yw, o'n i'n talu am yr ystafell, o ddim byd, o'n i ddim wedi darllen unrhyw beth am polisi ynglyn â 2 oedolion, pwy sydd i ddweud byddwn ni ddim yn gallu amddifadu yn y ganrif yma, you know what I mean? Pam byddwn ni ddim yn gallu bod yn teulu? Pam, you know, fi jyst yn meddwl... Dwi'n newid Google Premier in Family Policy, a bydd Mae'n glir, ydy e'n glir, Emrys? Mae fe'n glir, there we go. Paid dweud wrth Iestyn, okay? Lein gynta Premier in ydy, maximum room occupancy is 2 adults. Family rooms, when available, can accommodate 2 adults, 18 and over, and 2 children under 16. Alright. Ond hefyd, dwi efo chdi, fatha, maen nhw'n gwybod yn union beth nethoch chi. Let it slide, Yeah. Let it slide, ond oedd y menu yma ddim. Oedd hi'n creu sefyllfa lle bydde fe wedi bod yn embarrassing. So oedd hi'n trio codi cwilydd arno ni. A oedd e just fel... So yn y diwedd, wnaeth hi specifically roi ni stafell gyda 1 gwely mawr a 1 single bed. So ddim modd i ni sneaco Iestyn mewn a cael fel 2 sengl, achos oedd nhw ddim yna. So oedd hi just, oedd hwnna wedi rhoi blas drwg yn fy ngheg cyn hyd yn oed mynd mewn i EGX, a wedyn cyrraedd ni yna, oedd e'n shambles. O pawb di mynd adre, o'n i'n teimlo, oedd pawb di mynd adre yn gynnar neu rhywbeth, ond na, oedd e just literally sgerbwd o gwyl. O'n i'n mor grac. Mor grac. Ys di streamio noson kids do? A ti joinio chdi ar stream? Do, fi'n gwybod, a nes i ddim spoiler fe. O'n i'n googlo fo, a ni dda. Ond y bits bach ni, dwi eisiau dweud faint o awful fydd fory. Ond hefyd, o'n i dda, na, cos yna'n beth gweitha hefyd. Achos mae rhaid ni mynd trwy gyda fe. Ond, rhaid dweud, gafon ni hwyl yn mynd i y bar yna i'r 4 quarters. Oh my gosh, dyna lle i ti fynd, Emrys, os ti'n mynd i Llundain rhywbryd. Mae yna un newydd yn ardal Elephant and Castle. A literally, ti'n gwybod fel y hen, fel original arcade cabinets, lle chi'n rhoi quarters mewn. O'n i'n chwarae trwy'r nos am, cwbl o pint, really. Achos oedd just un fel quarter ar gyfer y game, a oedd e just wedi... Oedd hwnna di arbed rai o'r drwg deimlad oedd a siom. Ond oedd e'n good. Ond mae wastad yn hwyl dod gyda'n gilydd, beth bynnag ni'n neud, ond So faint o awful oedd EGX go iawn, dan? Really gwael. O pobl, o lot o pobl, o lot o ffrio ar Twitter yn y peth. Rai pobl yn amddiffyn nhw, under the circumstances they did really well, it's good that they put it on. A ni fel, na, mae'r peth gweithaf yw, fi mwy grac. Nes i mynd trwy'r ffaff o wneud yn siŵr bod Covid pass a popeth gyda fi, troi fyny, a ni fel, oedd hwn ddim werth e, really ddim werth e. O'n i'n mor grac. Because tweet all EGX ydi, thank you for joining us for an amazing EGX. Pwy bynnag nath y fideo na de, mae'n hyd i rai res e, cos mae'n edrych am y lle'n packed. Whatever. Hen llun oedd hwnna neu o ongl really obscure. Lle nhw wedi gorfodi pobl mynd mewn i'n lleoliad neu rhywbeth, fi ddim yn gwybod, ond oh my god. A ti darllen y tweet replies a mae o'n fatha, so o'n i'n ddim yn hapus a... Mae o'n nôl yn Birmingham bod nesan, di? Wel, nhw'n splitio, mae 2, mae un yn Birmingham a un yn Llundain, so... Oedd yna gymaint bod yn yma? Bod yn nesan yn splitio fyny? Na, fi'n credu mae rhaid i nhw'n neud fyny am gymaint o cawlach oedd blwyddyn yma. So trwy cael 2, maen nhw'n meddwl nhw'n gallu neud fyny a cael 2 lot o'r un amount, ond fi ddim yn gwybod. Fi'n credu bydd damage control anferthol o ran reputation y gwyl. Ond y peth ydy, her y Covid, oes am lot o big AAA games i gael yn agos. Na. Fi ddim yn gwybod, it's just... I fi gwybod, i rai bobl, hwnna oedd fi'n gwybod fi wedi bod yn mynd nawr
am fel blynyddoedd yn flynyddol, a mae fe gallu bod yn uchafbwynt y flwyddyn o ran gweld pethau cool, trio hen stuff. Mae cydbwysau dda fyna o beth chi'n gallu gael, ond blwyddyn yma, wnaeth hwnna just popio'r balloon yna'n llwyr a just rubbish. Ti'n beth ddo, fi'n credu dylen ni trefnu rhywbryd i gyd wneud stream Back for Blood ddo. O ie. So fi'n credu bydd hwnna'n rhywbeth cool. O, ti di lawrlwyth o hwnna eto? Beth, sorry? Back for Blood? Back for Blood. Gotta check on that. Game Pass ma fe, ar Xbox, ar y PC version hefyd. Yeah. Ti gyda hwnna, i ti? Yeah. Oh, awesome. There we go. Yd fi wedi lawrlwyth o dda. Dych chi wedi mynd i Play Expo? Na, fi wedi clywed pethau da amdano fe ddo. Mae hwnna, basically, mae hynna, Blackpool, rydyn mewn cinio yn ei mynd i dde, oedd hynna cefn yn llawn hen consoles, hen arcade cabinets a pinball tables. Oh, carry hwnna. Oedd o'n class. Yeah. Ond o'n fwy yn neud hwnna'n IGX, de. Oh, Emrys, hwnna'n bad taste. No, Emrys just rannu link gyda fi, team17.com/join us. Gyda jobs. Mae lluniau nhw'n efo. Oh, okay, oh, right. Oh, pain. O'n i'n meddwl ti'n rybio'r halen yn y brew. Na, clicio ar sgolau gwylod, de. A mae yna 3 studio, mae yna lluniau. Dwi eisiau gwybod pa un. Ie, okay. Fi'n mynd i edrych nawr am y lluniau. Cancel culture Cymraeg yma. Yn di cancel o boi yma. Cancel o. Na, seriously. Job type. Oh, come on, fi angen llun. Mae gen i fi ffrindiau sy'n Yes Cymru a Cymdeithas y Iaith. Oh, yeah. Slipio enw fo, a dda. Fydd o'n dod i Gaerdydd yn fian wedyn. Fi fe'n methu. Siamai, o Golden. Yn terfysgu gyda parti o 5. Ni jyst yn siarad am EGX. A popeth sy'n gwael. Croeso i chi gyd. EGX. Ni'n trafod EGX a Team 17. So os chi gyda unrhyw ffrindiau o Team 17, ewch i ffwrdd achos ni jyst yn mynd i slago nhw off. Un cwestiwn sgwni am yr EGX. Siamai Arben. Un cwestiwn sgwni am yr EGX ydy... Athach chi go ar y thing conveyor belt na? O'n i'n tempted, ond o'n i just ddim... Na. Bo parch, efo cynlliad oedd yna, pam nathach chi? Oedd e'n edrych yn crap, a oedd lot o egni yn mynd i cael ei gwastraffu yn redig lan conveyor belt, a oedd ddim gwobrau i weld unrhyw le. So o'n i bach fel, os fi'n mynd i mynd mas o anadl, fi eisiau gwobr mawr, achos fi ddim yn neud hwnna yn fy amser fy hunain. Be oedd y gwobr? Doedd na ddim gwobr, o'n i ddim yn gallu gweld. Rydyn ti, like... Be? Crown? Crown? Dwi'n watch yma de, head down to EGX 2021 and take on our squad's mod challenge for a chance to win awesome Fall Guys game prize. Nah. Rwy'n dweud if ti rwy'n ni angen trio hwnna, rwy'n ti just cer wedi ffwrdd? Mae pob yn cael bagiau llawn swag yma. Rwy'n fi'n dweud rwy'n ni angen trio hwnna. Sorry. Na i byth trefnu unrhyw byth eto i ni, achos gyd fi'n cael yw hwn. Hey, you got PlayStation 5s. Oh my god. You know. Don't nawr, Emrys. PlayStation 6. Ti ddim yna, oce? Ti ddim yn cael dweud unrhyw beth. Ti ddim yna. Dwi'n gwachio the videos. Ti ddim yna. So... Efo ffordd ych chi'n siarad yn efo, o'n i'n gymaint ych chi, dwi'n meddwl. Oh god. So fi'n about Team 17. Fi'n trio ffeindio'r person. Ble dwi'n ffeindio fe? So mae'n Wakefield, Manchester yn Nottingham. Okay. And about Team 17? Neu join us? Join us, Sgwr reitio lawr. And the old, who are we? Who are we? Who are we phone? We are the guys, one of us was very rude to Morgan. Yeah. Dwi eisiau blurb yna dan rhywun.
Kate. Na, mae jyst yn dangos y jobs, though. Dwi ddim yn dangos y pobl. Na, Dwi'n llun, like, group photo. Dos o dan, grŵp ffwt o'n gwylod. Okay. Gys ai LinkedIn. Fi'n gallu gweld y lluniau ar Huawei Meet the Department. Ie. Na tri lle oes. Yeah. Well, honestly, mae'n lwcus yr Rhifyn fyna. Mae fi wedi cael choice words efo fe. Yeah. Yr pryd mae'n dod I stuff fel hwnna. Really just super cool to the back. Swn i'n peti ad mynd, don't want to translate Williams Rumble, shit. Yeah, mae Rumble yn. Fi ddim yn hoffi Rumble o gwbl. Ie, dim eisiau yna. Fi ddim yn gallu gweld nhw. Rhywun dweud o fi. Sgolio lawr, mae yna Meet the Department. A dan hwnna, mae yna tri thing. Wakefield, Manchester, Nottingham. Yeah, fi'n clicio arno nhw. Ie, mae Ti'n gallu gweld fe yna yn y lluniau. Ti'n methu gweld y person, y perpetrator yn y lluniau. The perpetrator. Na. Wait a sec. Yeah, but... so hwnna'n rhoi enw I ni, ydy e? Rhoi gwyneb. Ie, gwyneb, isio. Mae hwn yn proper psycho fel nawr, yn dyw e. Dyn hen ifanc. Mae hwn fel really random game o... beth yw'r game yna? Guess Who, yeah. Guess Who, yeah. Oh, man. Okay. Ni just mynd I gweld I gwyneb fe lan ar wal mewn like clwbi fel bach neu rhywbeth. Yeah, fel ar dartboard. No, seriously, ar dartboard. Board dart. Educated guess na Nottingham di, cos publishing hub nos Nottingham. Falle. Yes, Pa llyl gwall gyda fo? Blond fi eisiau dweud. Spectacles? Yes, I fer. Falle y boi spectol ar y gwaelod. Wakefield, mae mwy o staff yna, yn does? Oes. Mae boi jyst o'r yna. Dylen ni just mynd ar EGX lluniau, EGX Team 17. Here we go. Ys ni fideo o'r sgwrs? Na, oh my god, os bydden ni. Dylen ni wedi cael y GoPro strapped a fel recordio fe, dweud, you what? Cael scrap ar GoPro. Fi hwnna'n... Ie, fi hwnna'n content da. Bendant, yeah. Amlaf mewn EG. Here we go. We're excited to announce that we'll be at... Na, fi eisiau lluniau o nhw, man. Okay. Ie, sy'n byd fy yma. Bydd rhaid bod rhywbeth ar Twitter. EGX. Ie, lle mae social media nhw? Ie. Twitter, Instagram. Ei, mynd nôl i'r blooming question yna rwy'n ti'n gofyn, Morgan, am y gemau arswyd. Sorry. So beth yw eich top... so Arden, beth yw eich hoff 3, a pawb sy'n gwrando yn y chat, top 3 gemau arswyd. Gallu bod o unrhyw genre, ond horror games. Gemau fideo. Wel, hwnna'n rhoi fi. Go on. Pam ydi hwnna ddim wedi ffilmio, anyway. Dead Space, Outlast, Bioshock. Mae Bioshock yn mynd mewn i'r sci-fi category hefyd, os bydd e fel Venn diagram, efe? Fe Bioshock yw un... Yeah, I guess, yeah. So it's bio, yeah. Twitter, EGX. A Stalker gynta. Yeah. Rwy'n beth i chwarae Stalker. Wedi clywed bod yn really da, ddo. Come here, Stalker. Allan neud y llais. Be hwnna, Irish? Y Stalker gynta, ond mae'n mod sy'n overhaulio fo, a mae Stalker newydd yn edrych yn awesome, de. Nice. Yeah, Stalker. Dwi am dweud beth controversial on. Dwi wedi chwarae lot o Resident Evils. Dwi'n meddwl dwi'n rhoi di joio un. Dwi wedi chwarae lot, ond dwi heb di joio un. Yeah. Wow. Half-Life 2. A bit scary in Half-Life 2. Dwi am... Okay. Dweud hwnna. Hwnna'n gallu bod yn... Sorry, ti di... Ddim railo fi lan nawr I eisiau gwybod pwy yw'r boi yma gyment. Dyna fe. Fi di ffeindio llun o fe. Come on.
Oh. Rhaid mewn y disgwyl. Oh my god. Ydyn ni? Prifyd. Okay, wait a sec. Na, dim yn... Pen yn y stream. Na, hwnnw'n... Ie, ti'n Ie. gwybod hwnna. Hwnnw'n... Beth ti'n cael yn dde? Fi ddim yn gwybod. Docsio. Fydd ni ar 7 gwylwyr yn docsio, boi. Oh god. Na, just cael paid â- dartboard. Okay, fi'n rhoi ar ein thing... Right, dyma ni. So, Fe- bachgen hwnna... Okay, na, actually, fi eisiau ti a gesio a dyfalu gynta. Chwyth. Top chwyth. Top chwyth, yeah. Hey. I can see the anti-Welsh yn llgadda fo. Ti'n Ti'n gweld gallu hyn, gweld e, ti'n gallu gweld e. Oes. Yeah. Mae hwnna'n shame. Siomedig. And the reply was nice talking to you. Na. You if it Anglo-centric? Na, fi ddim eisiau. Fi ddim eisiau mynd lawr y rôl, na. Just peidiwch mynd yn bitter. Na. Bydd hwnna'n gallu... Troi'n gael. Don't get bitter, get even. You know, dechrau cwmni datblygu fy hun a ti'n gwell na tŵ. Yeah. A wedyn dyffroni nhw allan. A wedyn... A ffair o fe. Yeah, fi'n caru hwnna. Real to be Dwi'n swnio fel basic. ffilm. Na, just seinio fyny I lot o Ansummer catalogs I Team 17. Yeah, a fi'n hoffi hwnna. Yeah. Dan enw fe. Ie, hynna'n ni'n neud pod o rhywun yn gweithio fi'n ysgol. Oh, na. Wel, mae hwnna'n fwy sophistigedig na just cymryd baw mewn bag a gadle ar y desk fe. So, delivery, special delivery. Os o rhywun yn gweithio fi'n ysgol, o'n i'n ffeindio allan bydd enw mam a dad nhw, o gyda BBC Radio 1 thing pan o'n i'n chweched, lle o'ch condoms am ddim. To post. So, o'ch ti ddim yn postio fo i'r plentyn, o'ch ti'n ffeindio enw mam a dad fo, a postio, fatha, so o'ch ti'n cael, fatha, enwa fyny wan, iawn, Jake Hill, iawn. Os ddim Jake Hill, dwi'n Jake Hill i fyny, iawn. So o'ch ti'n gyrru fo I Jake Hill, wedyn o'ch ti'n gyrru fo I Jake Hill fo J bach, wedyn Jake Hill Capitals. So o'ch ti'n cael, ie. O'n i'n hogi'r ein strog yn tyfu fyny. Oh, wait a sec. Fi di ffeindio cyfrif personol fe fi'n credu. Wait a sec. Stop now. Right, stopio hyn. O ti ddim yna, okay o? O ti ddim yna. Dwi wedi ffindio fo, dwi'n meddwl. A ti'n dechrau gyda J? Yndi. Yeah. A mae'n hoffi Pokemon. Mae'n hoffi Pokemon. Na. Wrth gwrs. O, Llundain. Wait a sec. Mae fi gweld llun arall. Sorry. No, sorry. Dwi wedi cael yn rhan. Media. Sorry, mae hwn yn mynd i'r psycho awr y psycho yna. Yeah. Ond fi methu stopio. Wain, stopio. Stopio fe. Okay. Na. Cos, os ti'n stopio yn de, mae'n mynd I stuck yn pen chdi, a fi di just Nid isio... rhywbeth gwaith, yeah, if anything, mae hwn yn harmless, achos... Falle nid fe, fi angen gweld llun arall o fe I gwybod yn union. Mae fi'n gysgo spectol fan hyn, so fi angen gwybod, ond mae fe really... Mae serial killers di pobl oedd yn rhwystedig pan oedd yn ifanc. Yeah. So, you need to get... Yeah. Mae fe gyda'r un kind of goatee fanna. Na, dwi'n am yr un boi. Na. Okay, wait a sec. Nawn ni ffeindio fe. Na. Ydyn ni angen ffeindio fe, probably ddim. But, okay, here we go. Boom, bam, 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 bam. Right. Mae di cael ei tagio. Oh, yes! What a ridiculous name. Sorry. Peidiwch dweud oherwydd bydd hwnna'n... Fi fod yn eiddfed. Hwnnw'n y gair. Fi'n person eiddfed. Ond fi'n mynd I rannu fe gyda ti. That's the guy! Associate producer! Paid o dweud na! But dim facts. Dim facts, okay. Dim facts. Okay, dim mwy. Okay.
Ond os mae pobl eraill yn casau, mae'n ffain yn dweud, just fod fi ddim yn neud unrhyw beth. Oh my gosh. Edrych ar hwnna. Wedi retweetio llun hwnna. O na. Achos mae rai lluniau yn cropio achos mae fe just natur... Dwi'n sbio llun na. Dwi'n gwybod falle yn dismio. Dwi'n gwybod falle yn dismio. Mae hwnna... Yeah. That's the algorithm at work. Fi'n gwrdd achos ti'n gwybod yr Avenue Q a maen nhw'n canu Calan The internet is for porn. Mae fe just yn dod â hwnna mas. Oh my god. Ooh, links. Let's have a look. Okay, ni wedi cael mas o system nawr. Oh my god, mae dyfus Twitch though. Dwi'n Twitch o Os fi ddim yn dweud enw, mae'n fine. Hi guys, my name's... I'm from... Dim mwy, stop now. Oh my god, fi'n casau! Ddim yn casau, mae hwnna'n rhy gryf. Mae gen o'r Discord server. Just, Owain, mae rhaid i ti deall sut naeth e dweud sorry, gents. Sorry. Os bydd rhywun yn dweud hwnna, fi gwybod gael Kevin... Bydda i probably wedi, like... destroyed him. Galw fe rhywbeth really drwg os rwy'n fan am person. But probably... Right, fi'n gwybod os ti'n gallu gweld y Twitch stream, neu achos ti'n gallu gweld gwyn fi, ond naeth e actually ongli gwyneb i fel cornel a mynd, sorry, gents. Fel, gyda ysgwydd, fel, gyda ongli pen fe i un ochr, fel ysgwydd fe, a mynd, sorry, gents. Like, so... popeth amdano fe. Dyna fe. Fi'n cael mas... Diolch am hwnna. Fi wedi cael mas o system nawr. Fi'n gwybod pwy ydi e. Fi ddim yn mynd i dilyn e, ond fi'n gwybod sut i gael gafel arno fe os, you know... Dwi'n Twitter mae'n really supportive women in games, just dim o Welsh women in games, yeah? I get it. Oh, God. So, back for blood. Need a squad? Who's game? Sorry. No, stop doing that. Sorry. I'm not going to need, because don't need an extra squad here. No sabotage of it. I just seithi fe'n a pen and syth. Mae hwn yn game, but guys, peidiwch a poeni. Back for blood nesa. Back for blood nesa. Symud ymlaen nawr. Na i ddim... Sa un chi yn mynd i chwarae Age of Empires newydd dydd iaith yn agos? Mae hwnna allan dydd iaith, Age of Empires 4. Okay. Na, probably ddim. Mae'r game yna yn really drwm o ran amser. A fi'n trio bod yn fwy call gyda amser ar hyn o bryd. So trio sticio i stuff really cyflym NES. Fi'n teimlo fel fi'n ennill. Achos fi wedi symud mewn i tŷ newydd. A mae fel rest... You know, cael stuff newydd a gorfod cael fel sign o fyny am y guarantee am stuff. Mae popeth yn cymryd amser. Boiler newydd, mae yna un piben sydd yn gollwng bach o ddŵr, ond ddim trwy'r amser, a mae just rester hirfaith dy fi. A sorry. Mae game fel Age of Empires, mae rhaid i chi roi cwpl o oriau per session, does? Ti dal heb di reid horror games chdi? Okay, horror games i fi. Wel, y gwir amdani yw, dwi ddim really... Phasmophobia, achos dwi'n hoffi'r elfen bod na pobl eraill gyda fi, achos dwi'n gymaint o chicken gyda gemau fel hyn, dwi'n teimlo fel, o leiaf mae fe'n profiad, dwi'n rannu gyda pobl eraill, so dwi ddim mor scary. Mae pobl eraill yn cael y braw hefyd, so mae fe'n rhan o'r profiad. Dwi'n mynd scary games, though. Na fi. So, Phasmophobia, dwi'n hoffi'r mecaneg, neu'r mecanwaith yna, lle ni gyd gorfod gweithio fel tîm a neud e. Achos dwi'n caru multiplayers, neu aml chwaraewyr, gemau fel yna. Yr ail game wedyn, achos dwi wedi
Wel, mae dyfu'r Sind and Light Guns, rhaid I fe bod yn The House of the Dead series. Achos mae pob un o'n nhw yn wych. A nawr mae dyfu be chi'n gael? Technoparrot yn gweithio'n dda, fel emulator ar gyfer. Mae House of the Dead 4 yn game cyflym yn ar PC dda. Mae hwnna'n ffantastig. So House of the Dead... Dwi'n meddwl dwi'n licio Silent Hill. Na, mae yna Silent Hill the arcade game o ran chi'n gallu chwarae gyda'r Sind and Light Gun, ond dwi ddim di hyd yn oed chwarae'r cyfres yna, achos o'n i jyst yn cadw I ffwrdd yn nhw. A trydydd game wedyn, byddwn ni'n dweud... nes I ddim chwarae fe, ond nes I joio pan oedd Dafydd a Owain wedi chwarae... wait a sec, Made of Scare. Oedd hwnna'n eitha cool. Made of Scare yn really good. Oedd hwnna'n really cool, achos oedd y thing hwnna, oedd y things, y bwyst filodd yma, ddim yn gallu gweld, ond nhw yn gallu clywed. So rhaid I chi fel y stealth mechanic yna yn bwysig iawn, ond i'n joio hwnna, ar elfen o stori, a oedd e'n eitha cryf. Dwi'n syniad ti'n ddechrau, mae Until Dawn yn edrych na teip chdi o gem. All right. Na. Ond nes I joio gwylio Owain yn y chwarae Resident Evil ar PSVR, achos oedd hwnna'n jump scare, really scary, a gweld yn y headset, a ni'n gweld ar fel 65-inch hefyd, tu ôl iddo fe, y bit yna pan maen nhw yn mae car yn y basement, a'n just neud cylchoedd neu donuts, a chi gorfod ffeindio ffordd o oh my god, oedd hwnna. A oedd rhaid I ni ailadro dde, achos ni'n cadw marw? Oedd e ddim yn mynd yn llai scary. Dwi'n mynd yn gwybod. Oh my god. Mae gynna fi PSVR, a mae gynna fi y gem yna. Nes I gyrraedd top ystol. A eisiau, na. Dwi'n gwybod beth sy'n yna. Na, mae just... ti angen bod yn really dewr. Di Last of Us yn game scary? Last of Us 1? Fi'n mynd siŵr, actually. Zombies. Yn scary. Dwi'n meddwl. Look at Last of Us 1. Last of Us 2, na. Ond Last of Us 1. Rwy'n dim ond wedi chwarae Rhifyn. Sa'n wedi cofio... Rwy'n wedi chwarae fe cwpl o blynyddoedd yn ôl. Doom 3, technically, yn scary game. That's swimming. Mae hwn yn very much FPS fe. Alien, sy'n fewn I the scary games, Alien Isolation, ti angen chwarae. Oh my god, oedd hwnna mewn PSVR yn rhyw EGX, ond fi ddim yn cofio os oedd y port yna wedi cael ei trosglwyddo'n officially, ond fi'n cofio chwarae fe mewn booth bach ar y PSVR yn EGX rhyw flwyddyn, pan oedd EGX arfer bod yn dda, a oedd... oedd hwnna'n intense, really intense, yn cuddio mewn fel canteen, tyllau bach, a mae stuff mechanic yn hwnna'n eitha cool, ond oedd hwnna'n gothio. Alien Extinction, game gun arall sy'n really cool. O'n i wedi chwarae ar stream. Metha stwff, amlwg di eitha Amnesia, a Call of Cthulhu, dwi wedi chwarae hynny, ond hynny di'r fatha standard horror games, chdi. I don't do horror games, really. Na fi. Heblaw am Left 4 Dead 2. That's about it. Well, there we go, Back for Blood then. So nesa, nawn ni gyd, pryd ni gyd ar gael nesa, right? Nawn ni gael hwnna ar y go, achos nes I chwarae y tutorial ar hwnna, a oedd rhywbeth amdano fe, really llyfn a slick. Mae just Left 4 Dead 2, dio. That's awesome, dyna fo. Okay. Ond ti gorau newid gear chdi fel ti'n dyfynu. Mae'r system cardiau'n pwysicach na ti feddwl. Nes I neud run gynta fi, hollol blind, a o'n i'n stryglo by'n diwedd. Ond os ti'n gwybod beth neud efo'r cardiau, a ti... Fi ddim yn cyrraedd y fyd cardiau, beth ti'n meddwl am cardiau? O, na, ti'n cael cardiau un, ie. Gwych chi cardiau'n cychwyn. Right. So, mae gennych chi cardiau, gwych chi stack o 15,
a mae'n cardiau reid buffs i chdi. Okay. So, ti angen ti angen neud deck o gardiau. So, eisiau ni run uchddoedd lle o'n i just yn chwarae efo assault rifles a melee weapons. So, oedd y cardiau fi gyd yn based rhwng buffs i hinia. So, trwy'r run yna, oedd o'n really... Swn i wedi ffindio shotgun da, oedd o'n point, swn i'n wastio shotgun. So, mae bob un cymeriad efo buffs gwahanol. So, so chdi'n dewis y doctor, os eisiau pwysleisio na chdi sy'n bod yn medic, neu safio pobl da. Mae'n really hawn mynd i fewn. Alli just jumpio fewn a just saethu stuff, a mae'n iawn. Ond bod ti'n really meddwl amdan y system yna, a system add-ons i'r gynnau, felly. Mae'n agor drysa allan, da. Okay. Wel, falle mae'n werth i ni meddwl am o ran, os mae archetypes, a mae rhaid cael fel cydbwysedd o ran hwnna, falle dylen ni dechrau pigo, achos fi di dechrau'r gêm gyda y menyw, y hen fenyw, so fi ddim yn gwybod os mae hwnna'n... Ar ôl Act 1, ti'n unlockio 4 extra. A ar ôl hynna, ti'n dechrau run wedyn, gyda chdi 8 i ddewis o. So mae rhaid i ni gyd yn locio, wneud... Na, wel, os di rhywun ddim yn unlockio'n byd, mae'n just yn dewis o'r 4 gynta. Okay. So, mae'n... so mae'n... Dwi'n lyfio. Yr unig... Dim i glwt i beth, dwi wedi gwneud run drwad trwy'r game i gyd. A rwcio fo. A so dwi'n gwybod be i wneud yn bob un lefel, ond mae'n randomised hefyd. Right. So mae bob un run yn wahanol, de. Mae stwff ti pigo fyny yn wahanol hefyd. Dio ddim yn cookie cutter. Na. Os ydych chi'n speedrun i fo, dio ddim yn... ti'n gwybod bod yna gwn rhwng y gongol yma. Mae'n rap, de. So dwi'n joio uffernol, de. Ond dwi'n lyfio Left 4 Dead hefyd. Wel, hwnna naeth pasio heibio fi, ond pan glywes i bod Left 4 Dead 2 ar lot o restrau, co-ops gorau, multiplayer, mae'n un fi wastad wedi edrych mas am mewn fel CEX i prynu yn rhaid. Mae'n haws na Left 4 Dead. Okay, good. Mae'n lot o fatha... Mae'n lot really lenient. O Left 4 Dead, ruthless. So chdi'n effio fyny yn y diwedd, o'ch chdi'n effio fyny, na fo. Really? Ond efo hwn, mae gennych chi tireit. Dwi'n joio, dwi'n mwyn os. Ag mewn ddim ar Game Pass, obviously. Na, rhaid ni cymryd mantais o hwnna. A ffaith bod na 3 o ni fel arfer weithio. Pity bod Iestyn ddim gyda Game Pass, actually, ond na, mae ddim yn mynd i. Ond, mae'n... So mae'n gem arall, na chances o'ch ti'n joio, eitha fi mwy na chdi, The Good Life hefyd. So, Suda 52s dwi'n hwnna, so mae hwnna'n... wedi cael reviews go lew, ond... Beth yw hwnna ar Game Pass? Game Pass, So mae Good Life yn... lle ti'n... Mae'n stori da efo. So, a ti'n journalist mewn i idyllic English village, neu town. A ti'n gorau mae'n reit diddorol. Dwi'n chwarae lot yn hyn. A wedyn mae Forza 5, Horizon 5 allan ychydig. Wel nawr, o'n i'n dweud, byddai'n really cool. Byddai ddim yn ynghlwm o hwn, achos fi'n credu nes i trio fy Xbox 360 Mad Catz 2 thing, ond i ddim yn cael ei weithio. Fi ddim yn gwybod os taw y game incompatibility, y game specific yw ond mae dy fi teimlad mae wedi torri. Ond, o'n i'n meddwl, bod hwnna'n rhywbeth... Os yna GOG yn dod lawr i... gall ti fixo fe? Os yna GOG dod lawr i Caerphilly yn y mis nesaf yma, a illa mae gen y GOG na fatha steerable extra... So mae'n gallu reid i chdi am ddim Mae fe'n penblwydd fi heddiw, Emrys, ond i ddim eisiau gwneud ffas o fe, a wneud birthday stream, ond o'n i'n meddwl, so... Dwi wedi cynnig y driving thing yma, driving steering wheels fi, i gymaint o ffrindiau. Dwi wedi trio gymaint o pobl i joinio fi yn iRacing. Hynna oedd o, o'n i'n tyrraedd y pob, ond sgwyd neb digon agos yn iRacing. Dwi'n mynd disgwyl chdi'n yn iRacing.
Ond geidio, cos dwi'n meddwl sa'ch chi'n cofio use o'n. Fi jyst eisiau chwarae stuff fel Crazy Taxi gyda fe, a fel retro stuff, bydd yn lot o hwyl i chwarae. A nawr, o'n i'n meddwl bydd hwnna'n stream anhygoel, fi, ti ac Owain, Euro Truck Simulator. Gyda'r setup i gyd yn defnyddio fe, gyda cameras, achos nawr mae dy fi digon cryf i gallu hostio popeth a heb unrhyw problem. Ddim yr expertise fel Owain i sut i Galan edrych yn berffaith, ond mae'r ingredients i gyd yna, mae'r cynhwysion i gyd yna i gallu neud e. So, bydd hwnna'n really cool, fydd e? Achos gallwn ni gael... Mae'n official multiplayer... T'w Euro Truck. Fi wedi gweld streams pobl ar Euro Truck. Fi credu gyda'r proper setups gyda steering wheel, bydd hwnna'n profiad cool a difyr. So, okay. So, ar y to-do list, ond na, fi yn edrych ymlaen a o'n i yn gobeithio bydde'r... Ond chai chdi atgoffa fi. Okay, I atgoffa ti. Ond yr official Logitech steering wheel i GT gan 205 ydi o. Ond hwn di basis steering wheel Logitech 1. Okay. Amazing. Mae'n swnio'n anhygoel. So, mae'n ddim i chdi, as long as ti'n atgoffa fi. Okay, good. Na i atgoffa ti. Pob diwrnod, nes bod ti'n cael rhaid. Na, pryd ti'n dod fel diwedd mis Tachwedd, ie? Ie. Good. Okay. So dyna bydd ein sesiwn mis Tachwedd te yw dydd Gwener mae Emrys yn dod lawr. Na i dweud wrth Iestyn hefyd. So, Awesome. Bydd yn good. Yn syniad da. Oh my gosh. Can you imagine os ni'n... na. Mae loads o pethau really cool gallwn ni wneud. Mae just dewis beth yn union, ond... fi eisiau dangos Emrys a Syndon Lycans. So mae'n cael y go on fe, ond ni wedi gwneud lot o streams o'n ddiwedd. Ond, mae'n siŵr mae loads o stuff diddorol ni'n gallu meddwl. Mae dyn ni mis, so ni'n poeni am hwnna right nawr. Na. Cool. There we go then. Ni wedi trafod popeth heno. So, fi di cael y boi yna allan o fy system. Fi ddim yn mynd i dweud pethau cas, neu danfon pethau cas, neu cwmpo i'r lefel fe. Fi'n mynd i mynd uwch ben a just... Karma fe. Karma. Dyna gyd fi gallu dweud i'r boi yna. Karma. Sy'n byd drwg. Sy'n byd drwg di gwneud, agos? Be? Sy'n byd drwg di gwneud, agos? Na, fi jyst yn dweud mae karma yn dod rownd yn dweud. So, gweithredoedd drwg fe. Dyna gyd fi'n dweud. Ddim bod fi eisiau unrhyw beth drwg i digwydd i fe, ond fi jyst yn dweud peidiwch a bod yn gas i bobl, neu, Peth ydy fi, ta pobl sy'n mylicio neu pobl sy'n annoio chdi, dwi byth eisiau bydd cas digwydd nhw. Dwi eisiau dwi ddim eisiau bod yn hapusach neu well off na fi. Ond hynna dwi eisiau, pobl dwi'n mylicio, dwi'n eisiau bydd afiach digwydd o beth. Dwi jyst eisiau nhw ddim cael amser gwell na fi. Na, mae'n digon teg. Dwi'n eisiau nhw'n ennill campins a scratchcard. Dwi'n meddwl digon teg, de. Fi jyst yn eisiau gweld y boi yna eto. So, efe dyna yw'r un fi'n mynd i cael, Emrys? Fi mor cyffroes. Fe'n yn cyffroes, fi'n teimlo fi'n... Dyna, honestly nawr, dwi'n teimlo... Gearstick ar y dde. Os oes ddim clutch ar hynny, ond mae'r gearstick sequential ar y dde. Dim ots, dim angen. A di hwn yn neud pethau'n haws i fi, surely? Ynddi. Yay! A ddim hwnna'n... It's a very good steering wheel. Okay. Nice. Yr unig problem dwi wedi ffeindio efo'r steering wheel yw'r cadair fi gyda olwyn. So pryd rwy'n masio... Pryd rwy'n masio'r brake, rwy'n just symud. Dau esgyd ar y dau tu ar cefn. Dau esgyd? Dau esgyd. Yr esgyd ar y tu ar cefn fewn yr esgyd. Dy'r tu ar fewn yn yr esgyd. Sorry, be? So, gyda chdi fatha... So, set chdi fan.
Gyda chdi fatha 5 olwyn, ie? Ie. Ie. Dyna 2 olwyn yn pwyntio cefn. Da? Ie. A dyna esgyd yna fo. So literally, coda 2 olwyn a dyna esgyd. O reit, rhaid nhw mewn i esgyd. O, hwnna'n syniad da. Yeah, that's the same way. So, hwnna, fel os o'n i'n dreifio yn coleg. Fi dal yn confused. Esbonio i fi fel fi ddim yn deall, unrhyw beth. Put a shoe on the wheel of my chair. Yeah. Oh, So mae olwyn yn yr esgyd. Yes. So, wrth gwrs, mae hwnna'n neud hollol synwyr nawr. Yeah. Nice. So, fel. Achos essentially, ti'n cymryd yr olwynion off trwy neud hwnna. Mewn ffordd, oes. Yeah. Hwnna'n syniad da, actually. Rwy heb di meddwl am hynna. Yeah. So, ni'n datrys problemau i gyd fan hyn. Mae gen i sliders arno. Dwi'n fe'n gweithio efo sliders. Mae'n pobl, sa'ch chi'n gallu 3D printio stoppers ydyn nhw? O, mae gyda fe 3D printer. Mae'n wefan eitha Simracing lle mae pobl yn 3D printio. Okay. Nice. Wel, peth arall o'n i eisiau neud, a fi ddim di neud eto, falle ni'n neud fori. Mae'r tywydd wedi bod mor rubbish, mae'r adeiladwyr ddim yn dod i fel neud unrhyw gwaith ar yr adeilad yna. So, dylen ni cymryd amser a neud bach o fideo, achos fi'n gwybod byddai'n dyfaru ddim neud unwaith mae wedi neud, ond i neud clips bach o'r fideo pob cam o'r ffordd gyda'r man cave yma. Neu og. Ddyn og, whatever. So, fi am neud hwnna. A un o'r syniadau diwethaf ges i yw i roi wood burner mewn fanna. Ooh. Yeah, so, achos dwi ddim yn gallu cael fel proper plumbing mas yna, bydd e'n ridiculous, a o ran, bydde fe rhaid i fe bod ar fel stilts, does ddim o gael tŷ bach, mae fe mas o'r cwestiwn. A fi ddim eisiau gwastraffu lle gyda'r stwff yna anyway, ond achos mae cael heaters trydanol yn really ddrud i redeg, a falle dyna. Gallai mynd i ffarm fy dad a just cael coed tân. So, fi'n gwybod oedd y builders fel, I don't know about that, you got all special permissions, and I don't know, achos o'n nhw ddim eisiau probably neud y gwaith. Be, fel log burner? Yeah. Yeah, nes i ffonio cyngor fi. So rhywun dweud fi, gyda log burner yn ty fi. Yeah. So, byw ar ffarm, efo sy'n gen i lot o coed tân, sychu. So gen i log burner ar y ffarm. A nath rhywun dweud, na, ti'n mynd cael llosgu log burner ar stryd chdi. A ti'n be? Na, ti'n mynd fod i, ti'n wedi prynu ti'n special i llosgu na fo. Ti'n dda, ddim yn beth, that can't be true. So nes i ffonio, cos dwi'n gweithio yn y cyngor, obviously. Nes i ella abusio hawliau ti. Position fi yn cyngor i si ffindio rhywun dda bydd i'r deal gwylog byrnar yn ty fi a dwi'n cael llosgu coed yn efo dwi'n gwybod na ti'n mynd fod i technically neu dda sut uffa ddech chi'n mynd i ffindio allan beth sy'n stopio fi just fucking llosgu plastic o rybys fi'n ar really ti'n dweud wel gam i legal an ond mi fydd o legal yn rhywbeth mlynedd so what? Ti'n wedi prynu fatha smokeless tanwydd yma yn log byrnar o ti'n byw ar stryd. Ac oedd hi hefyd fatha chwarae teg ydi hi. Oedd hi ddim yn dweud yn pedantig ac yn hyn. Oedd hi fatha mae jyst yn un o'ch rheola weird yma. Sa chdi heb di gofyn a llosgu pen, sa chdi ffain. Sa neb wedi tu chdi yn dod i checio pa pen ti'n llosgu. Na. Ond sa chdi llosgu pen glib, obviously, ti'n mynd i ffwcio siwm anyway, a fydd y mwg yn cymryd y piss. Ond mae'n astrydoedd, ti'n technically ofyn i checio sti stryd chdi yn smoke free. So mae'n thing. Mae'n thing. Cos ffordd hi dweud yna. Smokeless, na, smokeless.
Mae o'n, ie, ti fod eisiau swclus, really, dio ddim yn, dim yn rhywbeth o'n ni yn ddim dy rôl wan. Mae o'n, it's law, but it's not policeable, ie? Na, exactly. Fel drones. Ie. Mewn ffordd. Ie. Mae'n holl o stupid o, cos ytha, log burner et, logs yn log burner et. Yeah, exactly. Dwi'n tosgu coed flat out o'n den, o fi dyna. Smoke control area. Contact your local council to find if you live in a smoke control area. Ie, hollol. Ond, mae lot o llefydd i applio i fod yn efo, a maen nhw'n cymryd blynyddoedd yn fod yn efo. There we go then. You know what? Just tosgo fo. Just tosgo coed, a dweud, os di rhywun di knock y tŷ chdi, be? Fucking weird, o'n i'n gwybod beth yn hynna. Ie, so. Car ymlaen. Ie, fi ddim eisiau dogion i gyd gysau fi'n syth. Achos mae Guarantee yn nhw'n tosgu coed flat out. O, ie. Wel, os ti angen... Mae dyna stos isan tosgu beth cyfach na coed, de. Hynna, de. Nice. Wel, probably, mae hi'n ymlacio llawer efe? Dim ymlacio yn oswener yn osadwn pan mae fancy man i dros o de, cael ei gymaint hynna, de. Ai. Oh, god. Gobeithio bod mae gyda chi walydd trwchus, Emrys. Diolch beth. Achos, you know. Yeah. na, fi'n edrych ymlaen at hwnna. Ond na, dyna yw revelation newydd. So, fi'n fach ni wedi cael y sgwrs yma, ond yn y diwedd, fi'n mynd amdano fe a gweld achos... Dyna yw'r ffordd gorau o gallu cynhesu yr adeilad yna heb gwario holl arian ar trydan. But, yeah. A mae rhywbeth really ymlaciol ynglyn â cael wood burner. Fi'n credu bydd e'n traws newid yr adeilad yna achos dyna... Fi'n teimlo fel... Gallen ni bod mewn Far Cry Primal, achos dwi wir yn joio just cynnau tân a just mae'r tân rhywbeth mor fel primitive a teimlo mor neis a i ymlacio chi a just gwylio'r fflamau a mae'n special. Dwi'n gwybod faint, dwi'n rhedeg yn boeth, ie. Dwi'n gwybod faint dwi'n joio log Bernard fel mae'n cynnesu'r tŷ. Ond pan mae'r tŷ yn boeth, mae'n nghas bethau fi. Dwi'n licio'r build-up. Lle ti'n cynnesu, dwi'n angen jumper rhaid. A wedyn, mynd dwi'n boeth, dwi'n tynnu dilla fi gyd off, dwi'n jumpio yn siawr. Dwi'n myth i neud, well gyda fi fod yn oer na poeth, de. Just roi dillad ymlaen yn lle cymryd nhw. Si reicio fi cynto, ac ar ôl yr ail diwrnod, o'n i'n t-shirt fi. Just i cael chill na, just i... Cadwch chi'n onast, ynddi. Pa mae Nintendo yn trendio? Hwna jyst yn personol i fi. Be, ar Twitter? Well... All the things just dwythoedd. Falle. Fi credu mynd i jyst yn neud... Nintendo, oes. Bake Off. Dwi wedi watch a Bake Off neb swail fi. Emulation bod mor wild, dyna pam. Mae'r emulation yn trash, ie? N64 emulation yn ofnadwy. IGN wedi dweud Charles Martinet, the long-time voice actor for Mario, said to an audience, I want to voice Mario until I drop dead, but quickly added, if someday I think I'm no longer capable of doing it, I will tell Nintendo to look into finding someone else. So mae'n contradictio hyn o'n brawddeg? Mae'n, Na, mae'n dweud, pam mae fe'n dod i'r pwynt lle mae'n teimlo, mae'n methu wneud e, bydd e'n dweud wrthyn nhw wedyn, but... Mae'n gobeithio. So di'r un gyntaf yn ddim yn wir llyn ydy? Na. Mae'r GTA Remix, Trilogy Remix yn edrych reit. Dwi'n hoffi'r style nhw wedi gwneud nhw mewn. Pa remix? Mae di twtio fe y ffordd iawn do. Dwi beth eisiau chwarae 3 gem eto, ond mae'n edrych reit. Dwi'n meddwl maen nhw'n edrych yn pretty da. Cos, sa'ch chi gallu di gormod o waith yna fo, a sa'ch chi gallu just di hamro'r hen graphics,
So, a jyst neud edrych eitha retrac ar steroids. Ond mae'n actual gwaith yn involved oes? Yeah. Well, byncyn Switch byncyn emulator. Yeah, na, mae pobl yn mynd... Ti di gweld fideos bach o pobl a faint o lag sydd rhwng y control yn cael ei cyffwrdd a symud ar sgrin. Mae'n edrych yn horrible. A mae jyst yn ofnadau achos mae fe mor ddrud. You know, mae popeth... Nintendo Switch Online plus expansion pack individual membership, you know... Oh my god, y lag ar y boi yma. Yeah. Y boi dyn ni fideo am gyda Pro Controller, de. Yeah. O, fi'n gwylio'r un fi'n credu. Ti di cael Pro Controller? Mae hwnna'n game changer os ti'n chwarae Switch ar y teledu. OK. Wel, na cael un, though. Bydd yn investment. Wel, gweld gyntaf faint ti'n chwarae ar teledu, de. Yeah. Ond mae o'n... Mae'n chwarae ar y dau controller bach yn y controller setup, it's cool. Tos yn annoio fi, mae'r emulation of things mae'n crap, de. Dwi'n gwybod, mae wedi cael fatha whisky neu ddau nos Sadwrn, ie. Be ti'n prynu fe? A mae wedi prynu fe? Yeah. A pam, ie? Mae gen i fi retract i set fyny fe ma'n berffaith. Especially os ti gyda'r greiddiol. Actually fe N64 yn llaff. Yeah, exactly. Dwi'n version, dwi'n Master Quest version ar y GameCube. A fi ffer dwi eisiau hwn. Dwi am prynu fe ddo, cos mae'n... Yeah. Ti better off talu, roi hwnna ti ag modio'ch N64 i gael HDMI mod a chwarae fe fel na roi arian i Nintendo i emulator fe just mor dda chi'n gallu ar PC. It defeats the point. Oh my god. Ti di gweld N64 button? Oh my... Stop it, Nintendo. Be ti'n neud? Mae button layout yn... insane. Beth yw eich ban ar y OLED? Maen nhw'n neud gymaint o ffys am y OLED screen yma. Yn ôl so, mae'n really nice i sbio. Mae fatha y groes beth digwydd i'r Vita yndi. So neb eisiau prynu second gen Vita na gwrs, mae pob eisiau first gen Vita dys. Herwydd y OLED screen. So, dwi'n chwarae digon o Switch fi'n handheld mod. Dwi ond yn chwarae Tetris Effect yn ymlaen. So, i fi, dyna dim gwahaniaeth, ond dwi'n gallu dall rhywun. Ond mae'n sôn bod pobl yn colli... so, mae'n ffordd really convoluted o transferio nysoedd Animal Crossing chdi. A mae lot o pobl yn colli nysoedd nhw. So, fi'n newydd edrych ar Retro Digital, a maen nhw'n dangos bod nhw'n rhoi N64 Digital a Region Free Tray RGB LED added. Maen nhw'n gallu neud stuff anhygoel nawr yn retrofitio'r systems yma. A fi jyst yn meddwl, gyda gymaint o arian ni gallu talu ar pethau ni gyda'n barod i chwarae fe'n fwy cyfleus, actually, gallu just retrofitio neu beth bynnag yw'r gair o modio fe, y pethau greiddiol yma. Achos gys ti amazing bargain gyda N64 greiddiol. So ti'n meddwl, well, actually, os ti'n adio fyny'r holl disasters yma, fyny chi'n gallu talu am trwy Nintendo, a just cael the real thing wedi modio. Dwi'n analog fanboy, yn dwi, yn mynd ridiculous o ddrud, ond fi wir yn joio cael y profiad yna, a dwi'n teimlo fel mae'r type of games dwi'n chwarae, sef y games platformer, bydden ni byth gyda siawns o gorffen un o'n nhw os o'n ni gyda'r lag. So, I don't know, it's just... Yeah, ond fi'n gwybod eto, mae analog yn ridiculously o ddrud. A analog pocket byddai erioed mewn stoc i fi gallu prynu. Fi'n hapus i dalu fe, ond fi ddim yn talu scalper prices. Na. So, mae rhaid i... Vista wedi troi mewn i blimin scalper prices, ond dwi e? Yeah, mae wedi. Yeah.
Ti dal yn adeiladu na'n pris os ymwyl, de? Wyt ti? Oed, ma... Wel, dyma ni. Os yw'n ei mawser... Diwedd tachwedd live stream. Emrys yn adeiladu... Os sa'ch chi'n ordro bod dim heno, de, a sa'ch chi'n cyrraedd erbyn fi'n dod lawr, de? Swn i'n sioc, de? Swn i'n talu amdano fe chdi. Oh, wow. No way as neu gyd yn cyrraedd o'n amser. Na. Rhaid fe, dwi'n isio y wefan Mr FGPA.co.uk yn aml. Bydd o'n really da chwarae teg. So os di pobl mynd o'n i Mr, bio confidence i fo. Dwi ddim yn endorse gyda fan am byd. Na, cos dwi'n mynd awr, mae'n adapter sy'n lli cael ei plygio controllers greidol i fewn. So unwaith yn mis dwi'n prynu adapter gwahanol. A mae'n, dwi'n cael sticker gyda fa. Fanna dwi'n prynu bod dim fi. Heblaw am y bod pwysig. Ond RAM upgrades fi, bears extra, mae'n, na. Okay. Wel, mae hwnna'n diddorol i wybod, ond oh well, just joke oedd anyway. Ni ddim yn disgwyl ti'n neud hwnna. Ond, fi yn curious iawn am y mister, a fi'n edmygu fe, a fi yn kind of edrych ymlaen. Ddoi efo lawr efo fi, illa? Ie, o, bydd o'n cool. Mewn briefcase, locked. Ie, mae'n right. Ie, cadw fe i ffwrdd, achos, ie. Fi'n sylwi... Fi ddim di wneud hwn, mae hwn yn risky. Mae local C drive fi, sef y operating system, dim ond gyda 12 gigabyte rydd. Click a start there, a dyna disk clean-up. Start disk clean-up. So illa ti di update to Windows yn ddiweddar, gigs yna. A does i clean up system files. Be nawr, ar system? Clear system files, oes? No, but ar start, yeah, disk... Start, there. Yeah. Disk, there. So, eich di disk clean-up dod fyny, oes? Oh, yeah, disk clean-up, yeah. There, dyn C drive, ie? Yeah. Ac o hwnna, eich di list one, ac eich di clean-up system files. Yeah. Done. Click o hwnna, ie? Yeah. Ti eto, de, eitha, trwy bod dim, ti eich di... A ti gobeithio wan i di weld... Y culprit mwyaf fel arfer ydy rhywbeth fatha Windows Update Cleanup. Wel, mae system, yr un mwyaf sydd dyn ni, System Error Memory Dump Files. My god, mae'n just yna. Jeez. Mae hwnna... Oh, they're good. Pa mynd hwnna na? 1.55 gigabytes. 1.5 gigs of dump files? Fi ddim yn gwybod pam. Eisiau fi cael gwared hwnna? Ie. Ie. Ie, just... Dyna'r unig un mawr. Sa'ch chi'n bydd Windows Cleanup? Mae yna Windows Upgrade log files yn 88 kilobyte, so hwnna ddim yn lot. Na, just down temporary internet file. Ie, mae popeth arall yn eitha. Ie. Click yna. Sgyn fi ddim byd ar C-drive fi heblaw amdan system file fi a stuff. Be? Sgyn fi da. Does yn crap hefyd. Mae Windows Store, so the thing mae Xbox Game Pass. Yeah. Mae hwnna yn awful. Gadael shit ar ôl yn installio beth de. Falle bod dwi wastad yn installio falle, dyna yw dummy drive. Ie. Ie. Na, mae'n neud synwyr. Ti angen fwy o le off. Nawr, 14 gigabyte yn rydd nawr. Ar ôl wneud hwnna. Disclear. Diolch, Emrys. Hefyd, os ti'n, struggling am space a ti angen ffeindio beth sy'n cymryd y holl, ble yn y byd ydy'r space fi'n mynd. Mae'n program o enw Tree Size. Ie, Tree Size, rwy'n eisiau'n gwaith. Ie, Tree Size free. Rwy'n just yn y fi'n rhyf. A mae'n gweithio brilliant. Ie, ydy beth ti'n cael o pod i gallu network drives i fi. Ie, mae hwnna, basically ti'n gallu hwnna de, so ti'n rhaid clicio full disk, ti'n gallu neud o'n check o hwnna. Ie, mae'n dangos ti, graph, pa folders cymryd. Ond,
Os ti'n sbio fatha, mae Windows Sys 32. Oh, no, fi'n gwybod beth yw Windows Yeah. 32. Na. Hwna'n temporary file, ti ddim angen hwnna, delay. Joke. Mae'n a lot o Microsoft Store files dodge, dim dodge, as in hogs, sy'n dodge wan hefyd de. So, Okay. A ma'n handy gwybod. Gwirio hwnna cyn... Sgwch chi ddim byd oedd Outlook da byd o computer chdi na? So hwnna'n hogio. Wel, mae dy fi stuff fel Teams, ond mae Outlook... fi ddim yn credu mae dy fi hwnna wedi lawrlwytho. So, launch 3, size 3 now. Diddorol. Right, wel, dysgu lot heno. Hefyd, ydy user profile chdi ar y C-drive ta'n user profile chdi off o beth arall? Ar C-drive. Ti angen ddim yn hynna. Swn i ddim. Eithyn a helpu chdi lot. So mae downloads folder a desktop chdi gyd yn C-drive? Na, fi fel arfer, ar y program specific, achos fel Xbox, Game Pass, pethau, fi'n downloado nhw i'r un mwyaf sydd gyda things read. Ond fi'n gwybod weithiau pan chi'n resetio, fel pan oedd na update ar OBS a ni'n swapio gwmpas profiles, all of a sudden nhw gyd yn revertio nôl i'r C drive, a oedd wedi clogio fyny yn gyflym iawn, achos oedd settings automatic oedd i recordio a streamio ar un pryd. Fi ddim yn recordio nhw bellach, achos dim point, achos mae stream quality nawr wedi gwella oherwydd mae'r we well. A sy'n mynd stopio chdi mynd i export yn... Yn union, dyna be fi'n neud fel arfer, i greu'r archive o nhw. So, so users, cofiwch neb i upgrade Windows 11 yn y bryd, cos mae'n trashfire. Os yma AMD processor, mae'n slofio computer chdi lawr yn y bryd. So, bydden ni'n gallu symud y user cyfan gwbl i drive arall? Beth sa'ch chi'n fysa sa'ch chi'n deitha fo sa'ch chi'n newid lleoliad o de. Right, okay. Dwi wedi gwneud. So, mae document downloads fi yn mynd i slave drive A-drive fi, sef gyda fi eitha massive 4 terabytes mechanical drive i gyfer lluniau a fideos felly. So mae bob dim fel fi mynd i fanna de. Tha crap fi gyd yn mynd i fanna de. A ddim gyda fi 3 SSD wedi mergio yn un SSD a gyfer games fi. A mae gyda fi M2 drive a gyfer so es i trwy phase o just coladu'r retro-roms i gyd. A mae dy fi folder o'r enw tecluso, lle fi jyst wedi taflu holl crap mewn fyna. So mae hwnna'n dod i 69.6 GB, a mae hwnna dan... Ar y C-drive? Ar y C-drive, a mae hwnna dan Gaeaf. Gered o'na da. So os fi send to... Dwi'n bron yn deitha chdi efo hwnna, efo beth oedd mem neu beth de. Just pryna pendrive chip and just dorf yn gyda. Exactly. Wel, y pwynt yw nawr, mae dy fi'r SSD a nes i ddim actually neud unrhyw beth dy fi. Ges i fe am Far Cry 6, ond fi ddim di... Sgynnych chi mechanical drive yn styc ar y computer hefyd? Fa un mowr slot yn agos? Bol bach? Mae dy fi hard drive hefyd. Cos swn i'n ti'n wastio SSD space yn reid mem rhywbeth emulator as in mae pobl deitha chdi reid stuff PlayStation 1 version 2 ar SSD mae hollol pointless efo ffordd mae emulators yn delio efo nhw mae reid o ar mechanical hard drive hen digon da so swn i'n reid stuff mem ar SSD cos mae hwnna'n 69 gig allu di reid hwnna'n game off mowr allu di reid yna sy'n mynd i gael fwy o fydd allan ar SSD yna na chwarae Mortal Kombat 2 sy'n y problem sydd dy fi yw fi di roi lot o gemau a hen gemau Steam a stuff ar y C drive yna a so chdi
gynnwch chi external drive? Oes. Setio hwnna fyny ar y router, sa boi? A Wel, network mae dy drive. fi NAS drive nawr, NAS system. So gallwn ni wneud e fel na, bydd hwnna'n wneud synwyr, bydd e. Sheets of fares o gyda fi external drive yma, 3 terabyte. Plugio fe syth i router a setio fe fyny, so allai just cael bod dim off o. Ie. Stopio na, ers fi newid stuff, just haws i fi. Ie. So byddwn ni'n plugio, so fyddwn si modio'r PS2 fi. Ie. Dwi'n plugio Ethernet cable i cefn o, ac o'n siarad efo hard drive ar y router efo holl games PS2 fi ar hwnna. Right. So fel as o'n i'n chwarae PS2, y dalen, really. Mae'n really handy. Mae teimlad really weird hefyd. Ie. Na, rei PS2 ymlaen, a just dewis game a list, a mae'r game cael ei rhedeg off Ethernet cable. Ie. Ti dan angen hynna wyt? Ie, fi angen cael proper sort out a sort of stuff achos mae just yn mynd bach yn ridiculous, just yn... Wel, dylen ni operating system, dylen cael digon o le ar hwnna i just wneud job fe o ran yr operating system, a ddim clogio fe fyny. Fi'n gwybod hwnna, mae just... Like, what's this? Gang Beast Final Render. Neithon ni... Neithon ni wneud fideo o hwnna. Gang Beast. Nes ti wneud hwnna ages ago. 2.6. Fi wedi anfon ti hwnna am, like, just i gweld e. Hyn upload o. Yes. Ond mae ar-line yn dyw e? Hwnna wedi bod ar... ages ago. So stuff fel na, just get rid of it, There's dim point. Mae lot o full, like, video content. Achos ti eisiau fe'r safon ucha wrth edito fe. Gang Beast yn 3 blwyddyn yn ôl. Wow. Wow. Mae just yn ridiculous wedyn. Na. Oh man, it's just funny. Set up yn chwarae, mae'r fideos yma, mae loads, ond oedd yna'n eitha cool i gael hwnnw fel archive. GoPro, pan nes ti wneud cofio offer yn y chwarae Yn dangos beth oedd y kit a stuff. Rai o'r GoPro videos na, yn eitha mawr ddo. 2.4 gigabyte am 11 munud, achos o'n i'n neud ar fel settings ucha, achos o'n i ddim yn gwybod beth ni'n neud. Wel na, oedd e'n good. Mae'n wastad yn dda i recordio stuff ar y settings gorau yn amlwg, a wedyn neud beth bynnag ar ôl. There's some loads, actually. MCO, Multiplayer TPS Blueprints. Fi ddim yn code, fi ddim yn neud hwnna. Angen, ydych chi'n siarad neud charity 24 hours? Bendant eisiau neud hwnna. Dros doleg o'n i'n meddwl. Achos mae pawb yn kind of bod fel arfer. Os nhw ddim yn ymweld â teulu, mae nhw yn y lle yna, mae nosweithiau dywyll, cynnar, a mae pawb mae'r kids i gyd yn mynd yn nuts gyda cyffro am Nadolig, ond fel oedolyn, ti bach fel ar wahân i bwyta yfed am weld a rai teulu. Ti ddim gallu gwneud hwnna trwy'r blimin 10 diwrnod yna. You know, ti'n redig allan o bobl. So, Wel, mae'n elwen y fi, dwi eisiau gwneud unwaith, so dwi wedi dweud i bobl dwi wedi strip 2 hours. Mae'n cool i ddweud hwnna'n dweud. Gyda fi massive ROMs collection, PSPs. Fi just angen bacio fe lan gyntaf ar NAS. Mae iRacing yn 40% off ar hynny bryd. iRacing? Mae'n bloody subscription though, ydy e? Ynddi, gyd i mis am 40% off, cofio. New users only. There you go. Just am mis a cael gwared o fe. Ni'n siŵr ti'n rhoi yn y dyddiadau'r diwrnod cyn. Paid a gwario 3 figures ar ceir tracks extra tha fi. Just na beginner tracks. I gychwyn. I os i licio fo. Dwi'n rili fo'n i stoc ar racing, oval racing ar hynny bryd. Ti'n dweud, chi'n gallu cael mis yna fo? You'll dip your toes in, wedyn gwario ar find a quid ar ôl hynna. So, that's the way of it. Dwi'n cofio yn hyn bod dwi'n tra paswadio chdi fan. Mae dyddiau fi'n tra paswadio pobl chwarae iRacing drosodd.
Wel na, ti'n mynd i dod lawr gyda'r olwyn a dyna peth gyntaf ti'n dweud i fi. Dyma'r condition, ti'n cael hwn. Na. Mae hwnna ydi y gem sy'n tynnu mwy o pres wrth fi. Mae o'n $12 y car a mae o'n $15 y track. Oh my god. A mae'n rei tracks, just oval tracks. Dwi'n mynd i lot o over-racing, ond mae o'n... Ond, base subscription digon da i beginner i gychwyn. Ti'n cael beth ti angen, y tracks a'r car. Ti'n mynd fatha enabler yma, ond... Y beth frustrating ydy, mae gen i ffrindiau sy'n fewn i ceir asio, ond dyn nhw ddim i fewn i computers, so di iRacing ddim y thing. Na. Dwi'n rhaid yn oed. No. Na di sbio iRacing fi drosodd. Na, fi'n credu bydd e'n rhywbeth eitha cool. Mae'r iRig syniad yna yn syniad really funny i ni wneud. Ond fe dweud, mae neud yn mewn i fe 100%. Byddai'n cysach, so fi'n rubbish at y gemau yna. Fi just about gallu gyrru car go iawn. A mae dy fi minibus license, ond dwi hwnna ddim yn meddwl yn rhywbeth. Mae just yn meddwl... Sa'ch di'n absolute gysau. O ie. O'n i'n mynd yn frustrated ar y Grand Theft Auto 5 thing yna ar rhasys pan y tia Owain bron lachio fi. O'n i just ddim yn joio fe. Cos, mae'n over-racing, mae pobl cymryd o ddifri, fatha, os ti'n tapio nhw, mae pobl yn gweithio nhw, fatha, don't tapio, felly, ti'n gweithio nhw. Oh, god. Ond mae Horizon 5 allan yn chydig, so... Efe dyna yw'r un sydd wedi... Mae un yn nhw, mae loads o fel llefydd yng Nghymru. Fe Horizon 5 yw hwnna? Na, Horizon 4 hwnna. Right. O Prydain oedd o, a mae Horizon 5 yn Mexico. Oh, cool. O ie, oedd ar un o'r blimin E3's things yna. Oedd hwnna yr unig thing o'n nhw'n dangos. Am oriau, nhw'n just fel Horizon. I was just like, okay. Mae Dirt Rally efo lot o tracks o Gymru, de. Right. Mae pob mae'r tracks mewn Powys bob tro mewn y Dirt games. Rwy'n nhw mewn Rwy'n nhw mewn y Colin McRae games ar y PS2, ar y PS. Oedd. Oedd y co-commentator neu co-driver yna'n briliant. Oedd e gyda'r acen Cymraeg. Nicky Grist. O Glynebwy yw ti'n dweud. Mae o'n neud rally o gwmpas chi unwaith o flwyddyn, Nicky Grist ages. Ydy e? Yndi, ond mae'n massive Brexiteer ond o. Ie. Colin McRae di arwr, really, in general. So... Ie. Na. Mae'n eich cael styrio mo, gwneud i chwarae games rasio wedyn. Oh god, bydde nhw'n boenus. Ond fi yn hoffi'r syniad bod ni'n cael e a ni'n streamo fe gyda... Ti'n gweld point of view ni yn chwarae fe ar actual track a rhasys o stuff. Fi'n credu mae'r ochr technegol o setio hwnna fyny a neud i fe edrych yn cool yn fwy dyniadol na'r actual chwarae'r game. Ond... Mae'r games rasio of certain levels. Mae sim rating yn very niche a sy'n mynd dysgu neb pethau fi. Entertainio fi hwnna. Ond mae'na happy medium. Horizon 5 di'r special one. Crossover fel mewn i'r crossover, yeah. Wreckfest. Os gallu data mae Dirt 5. Oh my god, ni gyd yn chwarae Wreckfest gyda steering wheels. A ni'n annog i'r Discord, gweddill Discord i ymuno a bod ar yr un thing. Ti'n chwarae Dirt 5 owen, cos mae hwnna'n mwy approachable na Dirt Rally, de? Dwi'n chwarae Dirt 5. Rwy heb di trio Dirt 5 efo'r steering wheel e. So mae'na lot o... Mae'na games rasio, mae gynnu fi BMG... Ring... Hwna, love it. Ond dwi'n meddwl efo steering wheel sy'n Morgan yn joio challenges, de. Mae BMG steering wheel amazing. OK, yes, faint o hours ydw fi'n cael am BMG? Dyna yw dy go-to. Os dwi'n wyndro beth mae fe'n popio lan. Owain, playing BMG. Like, that's the go-to. Fi'n gwybod. Ti di mynd fyny, ti di cael yr Death Valley mod, lle ti'n gael climio myny ochr quarry. Hwna'n cool, de. Efallai, mae gen i loads o mods. Mae gen i just cant mod ar BMG ar y ffilm yna.
Wyt ti efo'r y gêm lle ti'n gallu gwneud ceir ar gyfer o? Dwi efo hwnna. Na, rwy'n... Automation Car Company Tycoon game. Ti'n gallu creu injan y car. So dwi'n licio gwneud car hwnna, a ti'n cael top speed neu... Nice. Gallu gwneud, ie. Wel, dwi wedi bod yn... Mae gen i 763 awr. Mae BeamNG ar Steam, ond... Roedd BeamNG ddim ond dod i Steam, like... Couple o blynyddoedd yn ôl? Roedd fi'n cael am, like, couple o blynyddoedd, diolch yn fawr. Roedd fi'n cael am couple o blynyddoedd. Hyn i fy nhw adjef ei Steam oherwydd yn, like, just trwy'r wefan nhw. So, mae'n probably double hwnna. Mae'n gwirionedd. Cool. Dwi'n hynny'n frustrated fi, dwi'n chwarae lot o Final Fantasy 14, da. Pot o'n ddechrau'n gweld fi a Discord, dwi oedd yn Final Fantasy 14. Steam fi, 330 hours, iawn. Ond, hwnna ond yn cyfri os dwi wedi agor Steam a rhedeg Final Fantasy o Steam. Dwi wedi... So dwi'n logio oriau fi pan dwi'n clicio fo'r desktop. Dwi'n annoyed am hynna. Oce. Annoyed a hefyd dwi ddim yn annoyed, cos fy number yna yn embarrassing. Oce. Wel, ie. Fydd tip fi i Caerphilly yn good bookmark fyd, cos yr wsos yna mae expansion Final Fantasy 14 yn dod allan, a ar ôl yr wsos yna, byddai just yn chwarae Final Fantasy 14. Bydd ni'n colli ti am ychydig, ie. O, byddai constantly online, ond ie, byddai, a dwi wedi dysgu byth i streamio Final Fantasy 14, cos bod ti'n streamio MMO a beth dwi wedi dysgu, mae pob yn expert. Pam ti ddim yn neud hwn, pam ti ddim yn neud llall. Pawb gyda gwahanol, tactics. So, Iawn, dwi am mynd i gwely, dwi'n meddwl. Oh god, mae'n hwyr. Ond mae wedi bod yn awesome cael chat a catch-up. Joio. Mae'n neis just weithiau i just siarad a sgwrsio a ddim cael siarad. Ni'n gwybod ni wedi cael bach o therapy i fod yn dig gyda'r EGX saga yna a'r boi yna oedd yn hirt. Ond dyna ni, diolch am siarad fi trwyddo fe a stopio fi rag ymateb yn really dramatic. Go big, go home, guys. Na. Ond diolch pawb. Edrych ymlaen. So, cynllun nawr ar gyfer tro nesa, Back for Blood. Nawn ni gyd lawrlwytho... Wel, dim ond ti angen lawrlwytho fe i ti, right. So unwaith ti gyda fe, gael ni gwybod yn y Discord, a nawn ni sortio rhyw dyddiad mewn wedyn pryd ni gyd yn gallu wneud. Okay. Nos da pawb, diolch am gwylio a bod yma ar gyfer Dwnsiwn y Dis. Nawr fi mynd i dweud technically fi di 100% penodau. Fi ddim yn casglu'r holl little trinkets am random stuff achos mae fe mor technegol bydden ni'n cael pen tost. Oh god. Paper fan. Don't care. Mae dy fi Chris T, okay? Fi di cael Chris T. Dwnsiwn y... Sut... Pa hawl gyda chdi? Mae'n awesome, edrych hwnna. So'n embarrassing gwisgo Chris T na a ddim bod yn proper fan yn 100% efo. Ww, Emrys. Ww, Dwi efo. Fi'n gwybod, mae dy ti'n oren cool hefyd. Ond mae dy fi bob un o'r south. Dim ond un fi ddim actually wedi prynu, a fi yn tempted. But o'n i'n poeni am eiliad, oedd fy ngwraig wedi taflu rai nhw mas, achos o'n i fel, when are you going to wear this, me? O'n i fel, a des I agos at EGX, o'n i fel, Steph, ble mae Crysau TV? Fi angen nhw. Pan o'n i fyw adra, o mam yn licio ar hap reid bleach a t-shirt o'n i licio, ac o hei ddim. So, oedd nhw'n troi fo'n i crysau rhwng gwybod y ffarm. Oedd hynny digwydd yn aml. Oedd hynny, just y crysau ti a hi ddim yn licio. Oedd gen i fi votes for Pedro t-shirt am blynyddoedd. O'n i'n lyfio fo. O'n i'n lyfio fo. O'n i'n absolutely lyfio fo. A pan i'n bands, oedd gen i fi t-shirt bands. A oedd nhw'n bach yn crap, ac yn bach yn... Bach yn cool crap. Blair, ie. A nath mam de,
Ond un Daniel Johnston, yr un oedd Christine o'r fan yna, a nath mam just hammer o bleach yn efo. A ddim, wps, nes i'n trio. Sy'n nes di methu bob dim arall yn y basged na, heb blaw am yr un Christine a ti'n bod yn cwyn amdan. A pam ti'n golchi dillad, pam chi'n delio gyda bleach, anyway? Cos dim lyco reid gyda ti. Oh, right, okay. Oedd o'n hoodie, oedd gen i hoodie really cool ma. A na, bleach. Get in. A nawr ti'n byw ar ben dy hun, ti'n gallu cael casgliad epic o Christy. Rwan, dwi'n mynd golchi dillad. The joke's on her. Oh dear. Falle dyle ti golchi dillad. Ond anyway, Emrys, fi'n credu dylen ni wneud feature a Owain. Dylen ni wneud feature os mae gyda ni Chris T cool crap. Dylen ni wneud thing bod ni'n dangos nhw ar stream, ar webcam, a wedyn cael dyna ni. Achos fi'n credu maen nhw'n werth. Mae rhywbeth am crysau ti. Fashion show. Wel, rwy'n gwisgo. Na, fashion show. Gwisgo Just doi PlayStation. eiliad bydd e, ond mae'n eitha cool i dangos. Mae genna fi bomber jacket, PlayStation. Bomber jacket, dia. Nice. Ta be, y rhesw, dim by mam, di hwnna. Just fi'n gut, ysgo hwnna, de. Na, dim bomber jackets, dia. Fatha, ta be, mae'n embarrassing. Oh, brilliant. Mwy embarrassing a mwy o mae parch fwy tuag ato fe. Baseball jacket. Okay. Oh, okay. Fel American style. Na, dim hwnna, dia. Ond mae o yn... Y peth mynd embarrassing sgynna fi. Varsity jacket. Oh, varsity. Oh, wow. Okay. That's cool. Nice. Hwnna di o. Anyway, gwell i ni stopio fyna, ni'n mynd i siarad. Ni'n mynd lawr trywydd, ni'n mynd i stopio. Anyway, diolch am wylio. Ni'n edrych ymlaen yn y stream nesaf i chi cael crysau ti diddorol, right? O'na i ti Owain a Emrys. Nawn ni dangos nhw ar ein stream nesaf. So, ymuno gyda ni tro nesaf. Edrych ar ein cyfryngau cymdeithasol, popeth, Discord, Twitter, chi'n gwybod lle ni'n rhoi stuff ar. A wedyn, nawn ni gweld chi yn y stream nes. A diolch boys am eich cwmni, mae wedi bod yn gret. A neu just dweud hwyl fawr a nos da. Os chi'n gweithio fori, sori os bych gyda chi llygaid fel drwpi fel sydd â fi. Nos da pawb, ta-ra. Nos da.